Notice Dialogue to Mamata. Hello and welcome to Notice Dialogue of Notice Window, a dialogue to connect the people of Notice. Ngasi in terms of topics, no recognition, no government benefit, Chief Minister and Biren. Have a ngasi topics in terms of topics. Manipur the masing yam lava unrecognized villages mayam khungam mayam leiba aduga nom nomogi khungam mayam chawthorpui changsi hengalakpa haiba khungam sing asi government ma sakhang daba recognize tawdaba khungam singda government gi ba benefit maroina ekogi MG NRGA gumba water supply gumba aduga power gi oiba provision mayam si khudong chaba singsi haiba unrecognized village singsi da piroi haiba aduga villages amabu hekta masing khun amada eko yum manga tara lerakana madu khungam amoina lenga sakhang gi thabak chu tawroi haibagi madu wafam hojoju manipur chief minister oiba Biren na phongdok khiba wafam ni haiba wafam asi manipur chief minister na city convention da pangthokpa forest department gi 70th wildlife week celebration da phongdok khiba wafam amni haiba wafam ji manipur gi media punamna top headline joina pi gi bataraga so after few days hojik national media da yam kanna ninari ba yam maro wafam oiri hojik leba conflict asi da unrecognized villages mayam chawthorokpa demographic ki oiba imbalance mayam tholokpa masina so factor am oibra haiba chaw maram am oina hangnari banina masiga mari leina haiba tare haiba issues in national media da yamna kupna khanarakpa chaw wafum mo oide matang sida ekogi notice dialogue to so amtang khanana gi tanza lozabani ngasi gi oina ekoi saruk yabigo be expert sing se taram nokche ke amse ka khunu uchage ahmad taram nokche Manipur Pradesh Congress Committee gi spokesperson and chief spokesperson aduga vice president onse thopubiba retired MCS ai kakaimo aduga hana revenue department hai tare ekoi hojik khana gadoiba topic si am related oiba hai tare revenue department gi deputy secretary oina su matam sanga thabuk tobiram bani ai kakaimo taram nokche ka khunu buche thank you very much for joining us ani subada taram nokche ge bureau chief oina leiba ekoi gi UNI gi Manipur goina levidiba tamo nikhawzum SATYAJIT ai tamo butaram nokse ka khunu buche senior journalist ni loidana ekoi hojik ekoi studio da aten ma matam hai tare in a very short time have a minute amagi manung da ekoi yorani have ekoi da thajaba thamjari base Bharatiya Janata Party gi spokesperson oina Manipur Pradesh ki spokesperson oina saruk yabiga doba Mayanglambam Suresh Kumar ekoi BJP gi da Suresh ni da Suresh puju hoje aten matam da join to ragani have da imam da khanganjari aham baje ai Congress Party ki chief spokesperson ai kakai mod laksage kaga de lakseding basi mapoina kaga basic question amani dang ai laksage mase I when BJP wang lo issue sala kan da hangjening bo hangsini and before going to that ikugi Manipur Land Revenue and Land Reform Act 1960 ki matang sida yam chauna chabit number wahang ama leiribasi masida hill areas haibasi kadai bu kogadage aduga khungangi lam haibasina kadai bu kogadage haibasimba acho wahang ama leiri masigi mathakta chingda ekogi general haibetare natragana OBC da yariba maitai aduga ekogi pangal sing leibagi khudong chaba leibra natraga leitabra haibasida mayam da chauna chamunaba wahang mayam leiri masig matang da khitang sengdokpi yam chumi miras masigi debate haibetare ko masi hana dagi adum masi adum yamna chamumnaba phibam amda dum leirakpa haidare hilly areas asina kaino adoga hill tracks am sine frequently or the hill tracks asina ek rule dum sine bani hill tracks sina kaino ani si kenabana kaino haibana chingba se aikoi su revenue da kuina leraga so dum chamumna ga dum lai ayam matamda yam wana honor kana khara khasung kangat pe wadani ahan nokta ina thamjaning si aikoi gi Laiba Hujiki hill areas ki definition si Manipur Hill Areas Autonomous District Council sina eksina akhoi 2002 sina hanba ama aduga atai lemoriba Manipur da sanariba le law sing khudam oina amani dang hairabada akhoi the Manipur Hill Areas Acquisition of Chiefs Rights Act 1967 masida haliba artha aduga the Manipur Hill Areas Hawk Tax Act 1966 ta haliba artha aduga the Manipur Village Authorities in Hill Areas Act 1956 ta haliba artha singse masida makoina hari sidi Manipur akogi Land Revenue and Reform Act haliba do maduga manana dum loina halle only canary si ngasai Manipur Hill Areas Autonomous District Council gida leiba sida canary si makoina hanba sida ida canary si kai noi matamda akogi Hill Areas Committee gi potse masima 1972 gi sida halli sigadi
हिल एरिया से खितंग खेने अदुगा अतई चनरिबल लेलो सिंग खिददी हल्लिबा आर्थसी मणिपुर लैंड रेवेन्यू एंड रिफॉर्म्स एक्ट 1960 द हल्लिसिगा चौरांगना अदुम चमान ऑलमोस्ट मानरे हाइबि याई मानना चली सिदैदा अइना अदोरबोइदी अखोगी मणिपुर ngसागी हिल एरियाज कमिटी ऑर्डर 1972 सिदैदा हल्लिसिना अखोई डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एक की द लेरिबा हिल एरियाज की हल्लिबा पोचे मणिपुर हिल एरियाज ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एक 2002 लेगरे अदु मखोइदा हाइबसे करी हाइना हाइगे हाइकांदा अखोगी आई खितंग कंफ्यूज चतखरनी मणिपुर हिल लेजिस्लेटिव असेंबली की हिल एरियाज कमिटी ना हल्लिसिगा हाइजेबनी को अतै मयामदुगा मसिदा हल्लिसिना कई हाइना हनगे हाइकांदा स्पेसिफिक ओइन हल्ले मसिना स्पेसिफिक ओइना ngसागी शेड्यूल से यावरिबा कई एक से ऑर्डर से शेड्यूल से यावरिसे कई हाइनी यावगे हाइबदा हिल एरिया साइगा मणिपुर नॉर्थ मणिपुर ईस्ट मणिपुर वेस्ट मतमदुगिनिको अदुगा मणिपुर साउथ रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट्स हाइबसिमा हाइरे द देन नि मतमदुगिनी मणिपुर ईस्ट न करी करी ओइग्रे साउथ न करी करी ओइग्रे वेस्ट न करी करी ओइग्रे दुना मलेरे अनिशुबदा चांदेल चकवी कारोंग एंड टेक्नोपोल रेवेन्यू सब डिविजन्स ऑफ द मणिपुर सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट से मसीना ngसाइगी लेरिबा मणिपुर लेजिस्लेटिव की असेंबली की हिल एरियाज कमिटी की द हनबा आर्थने हिल एरिया से हुजिके हाई पोचे सी मतमदुगी मागी चनब मतमदुगी नि हुजिकती मणिपुर ईस्ट न करी ओइग्रे वेस्ट न करी ओइग्रे हाइदुदी तोखाई बा लेरे अदुगा अतोपा अमदा अतैदा अमु हल्लिसिना करी हाइना हनगे हाय कांदा चमानबा आइना पनगिबा पंजगिबा एक रूल मणिपुर की रिलेवेंट चिंगी तंगी मयामदुदा पल्ली से हिल एरियाज हाइगा मींस एरियाज इन द हिल ट्रैक्स नि को मरु इसे ऑफ द स्टेट ऑफ मणिपुर एज द स्टेट गवर्नमेंट made by notification in the official gazette haibneba official gazette thokpodo aduna oina lowni haiba adudi hill area saidargadi atai atai ek rule da mlr ekna chingbai ek rule da yauri si ngasai gazette thokpa notification dugi matungina oini haibneba gazette thokpa notification dugi matungina hill areas ni habase identify togani habani kaga swai da leira kanda ai maroi ba wafam amkhak te hojik ai bjp ko wangoi ai yam Suresh labani na ai kaka da laksining base ngan manipur ki chief minister na 70th wildlife week celebration amakak city convention da pangthokpada अखोगी थमकीबा वाफम सी रिकॉग्नाइज तौदबा गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज तौदबा विलेजेस सिंगदा गवर्नमेंट की ओब खुदुंग चाबा सिंग असे फंगलोय हैबनी मसिगे मनुंग द एमजीएनआरजी की हाइबा तारे अखोगी थबुक फंगद्रिबा अनएम्प्लॉयड विलेजेस सिंगदा थबुक फंगनबगी खुदुंग चाबा हाइबा तारे गवर्नमेंट जॉब पीबा पैसा पीबगी मसि खोंथांग जिमा चना लोय पावर अगर मई की खुदुंग चाबा फंगलोय वाटर सप्लाई खुदुंग चाबा फंगलोय हाइबा गवर्नमेंट की प्रोविजन्स मैम अम फाउबसे रिकॉग्नाइज विलेज सिंग द फंगलोय हाइबगी अचो वफम अम लेरी मसिदा हौखिबा ई पाउने इन को तौजबजे अगस्त की टांग अहुम 2022 दा कांग्रेस की मकोक थोंबो ओपोजिशन लीडर केरजिना हंगिबा असेंबली दा हंगिबा वहांग अमदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर ना मतम अदुगी हाइबा तारे प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर की द डिसअपॉइंटमेंट फोंदो अदुना हाइदारे यामना पेंदबा फोंदो अदुना मतम दा पेंदबा फोंदो की असेंबली दा लोइना महाना हाइगिबजे युमना यंखैदगी ताना लेबा खुंगंग अमा फावबा गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज तौर हैदना माकी फिरेब अमखक हौखिबा अगस्त की टांग अहुम 2022 दा फोंबा ई पाउगी रिपोर्ट अमदा मतम अदुगी असेंबली की रिकॉर्ड अमका थमगी नकल मरोमदा अखोगी अतोप मणिपुर की मपुब सीएसओ सिंह मनुंग कोकोमी यूनाइटेड नगर काउंसिल की मखोगी तोंगान तोंगान प्रेस स्टेटमेंट 2022 द फोंबा प्रेस स्टेटमेंट अमगी मतुंगिना तोंगान तोंगान डिस्ट्रिक्ट मंगादा टेक्नोपोल चांदेल सीसीपुर फेडरल अमदी कांगपोकपीदा अनरिकॉग्नाइज्ड विलेजेस से 934 ने मसिंग याम रे बतारे चौरांग लिसिंग अम मुकी मयादा मणिपुर दा अनरिकॉग्नाइज्ड विलेजेस से लेरे अचौबा कंसर्न अमदी ओई हाइबा कंसर्न जिगा मरी लेना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर फोंदोरी वफम से कमाई यिंगबी याम चुमी हुजिके हाइबा चौरांग कनोनसु एंकरनसु थंबिग्रेको अखोगी लेइबे पोटसे अखोगी रिपोर्ट मथंग मथंग इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट 2019 की रिपोर्ट लईको अदुदा अखोगी हंधरेबे लब सिंग सिंग करी सिंग मयाम मथंग मथंग पीरे उमंग कोथोपा 2019 दगी 2021 दगी अमुक मागी रिपोर्ट इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट 2021 दना क्या अमु हंधरे हैबा अदुम डिटेल्स मयाम दुरी क्या अखोगी संगन जरोय मयाम दि मिराज नसु हुजिक थंबिग्रेबा अदुगा हुजिक थंबिबे पोट हुजिकी चौराकना लईबा सी
270 270 si village ki si pochi hoi Times of India dated June 6 2022 da su thangra baneba madura kari haina thangra ge da 934 se masi khoi gi by June 6 2022 da hanthara khren thameba siga ngasai gi Manipur da gi mai gi district wise pi ko sei da 2017 da gi na 2022 bhokta hanthara 21 bhokta hanthara ba longgi masing je sigi mayam si yengura de dum अखोई टाइम्स ऑफ इंडिया ना पी थी चौरांग अदुम चाने को मसी हंदर कोई पोचे अदुगा सी मतांग एन थमजनिंग इसेना ऑनरेबल सीएम ना थोंगिबा हुजिकी हारिबा पोट थंबदजु नतना थबक ओइनसु तौरेना हौगरेना खाली 7th August 2024 दा अखोई कमिटी मा हाउस कमिटी मा ऑलरेडी सेमग्रे को द इन्फ्लक्स ऑफ इलीगल immigrants and unnecessary growth of new villages in the state of Manipur raina अखोई मियोय ऑनरेबल एमएलए ट्राइन थोइना साबा अदुगुम्बा कमिटी अमसु सेमगा मसी पोचे यंगिनबा हौरे अदुगी रिपोर्ट सु मथंग लापा होरे लोगजै को अवेलेबल रिपोर्ट्स होगी फोकी एज ऑन डेट आइना खंगजे फोगददी टेनोपोल दा identified to settlement 225 lei hai mase ke no ne piba kari haidare akhoi gi MARSAC ko Manipur remote sensing application center ne piba report ta Tenopol district ta identified to raba moina mathak tai ubu da village ne na identified to raba 225 lei hai aduga unverified ta 44 lei hai ko Tenopol do hoji bokta ngasai gi ina haijagi ba sem gi ba ke no do committee ma sem ren thamjaba do house committee se sigi makhoi ko report matung na hoji bokta phangni se samaina khoi district ahung gi phangni na ai na phangba report ta ngasi ngarang he na phangalam ba yare anu busu leram ba yare Kamjong district ta identified settlement je 149 ni haire aduga unverified na 35 ne haire so ain to na Chandil gi su identified for 29 lei unverified che kya no khangri na adain to leire aduna hairi ba pot chidi akhoi gi phangni ba tharei ba report sing haidi masina satellite mapping gi Manipur remote sensing application center gi adugumba report oinam pibani hairi sidna makhoina moina mathakta yang ko tamda settlement area in ubuduneba settlement area in uri potche recognize nata do madudi revenue department ga forest department singba mari leinaba department singa khana kanda tanara kanda makhoi gi report ko kanda akhoi soidanam ki oigane na ai khangani na thamjani si matang thamjani di kain hai kanda hai ba ngasai kari haidare village haibadi akhoi gi unidentified unverified village singse masi yargadi makhoi si electoral roll de so kathpa ngamagadi aduga loina na makhoi da ngasai government ki ngasai hai gi by MGNREEGS ki scheme na singba power water supply na singba se masi su pi da bai se masi the need of the hour ne na idi thamjani okay it's a great statement coming out all the way from chief spokesperson MPCC khoi ka kadagi hoi adu aina thamjani di samain to na phaja from time to time akhoi gi matam gi oina adu tawni ada tawnen tawga hujik miyam da phaunai ba aduga ai sa da su phaujai ba se sigum ba se akhoi gi matam gi irang yahu miyam gi se nem na ba sum tawri ba pot man bra thabuk oina pangthor ki da ba mayam ne yam bani na ba adugi potu ohening de masi thabuk oina pangthoningi haibasini thabo oina pangthoningi haibasida hamba amta ai BJP da laksage BJP da laksang ida kaka da short comment am khakta ina logzening baje Manipur Chief Minister Suresh Biren nga han city convention da phongtu ki ba wafam asida maru na opposition da dict over area ma cha ma yauri area si politicians sing amasung government officials sing na hairiba hiram sida yam thamoi sing thabuk tawba tai aduga haukiba history si yam masi yam mutta na khangba daka le haidana masida thami mapung oina hoji ikoi thengnari ba problem ayam baje mamangi soibena ngasi thengna libani haiba wafam asu thamgi kai habini matang si matang gi miras akhoi gi hori hong tawla ni thaina akhoi ni MCS ki civil service ki training to kanda ayam ten haijage ko envelope ahung gi wari ma akhoi gi wazan liyaba nang jaga am da posting ahan ma chat matam da koi doga dagi da ahan bi envelope ahum lerangani ahan bi envelope to hangdu hai ado hangdu matam na kari hai ni iramge da nang gi predecessor mamang lerang do pangchai da chairaga sahi ma lena bu hono hai adu sahi ma sir hana hogi bina soibani hana tormana soibani na chaibu sida yatragadi sahi um phajala kanda second envelope to mu hangdu oyi madu hangdu okanda
kari haige hai matamda akhoi gi system jine yadan toini system jine yadabni system no soibane system da muk tai no woi adwaina sahi among le loi adu ahum ju ba sahi lakan da hangdu kan da di transfer tawnaba na put na che yom ba horoina adwaina hojik toise ahan bada hanagi sarkar na pangchai da che ramme ko sahi manga ju tamam ju hogram ne chaina sahi manga ji da semdo pa ba to ya ba mayam tawram ne ba du leba praja ne khangna le ngasi gi sidi ahum na kan gi line da awai akhum na taga this and that adom da yam changhen ningde aduga ani subada hujik ani suba tam ji changa abani hari ba ko changa kan ji dei da su adum hanagi sarkar na hanagi matam da lemba asoibe singdo sahi manga da semdok pangam bra hojik chu semdok pangam bra madu semdok na bu hone biu semdok ta bai se tomba chawa this and that na department adu adan haine be darka leike ba pajamyam da hena nungai henda pajamyam da hena development chahut thorangi karigi mayam phangan ba sina madugi aying asadu ondu ne ba thobak toyi togdi ba nungai hali nungai te semdok ti haiba se adu bo hoji hana gi mamanga lemba chei 35 haiba se adu ga hoji lai ba chei taruk fazal ko se siga karame phim da lai ge se aina mo haidra su lewa prajana khangbi ro pot ngak ne ba okay thank you very much I BJP da lakse ge BJP da lakse ning masi mapung na hoji congress ki chief spokesperson na thambi ge ba wafam si manipur ki chief minister na lokole khongthang simadi welcome tawi masi tokpham thokpani tabudu hairiba thabaksi kanai fawba implement tawbang ngomgadori bage habasini on the ground aduga nakalamrom da aikoi manipur chief minister na thamgiba mamang gi asoibena ngasi aikoina haibe hiram jida haba tare especially in the context of wildlife aduga aikoi ge unregistered unrecognized village mayam me hengala pase masigi khudong sa da awaba mayam se aikoi mamang ge asoibena thengnari bani haidana phongdokiba wafam se tongan ba analogy ma puthora kan thausi khungiba pakhum dani kari habini ai thamsage hanu maktada ai oza atare ai gi oza ni oza Hareshwar ika kumna butchari duga loina na ai tamu bu ika kumna butchari kidang theng ba gedang to waro biroi hojiki khoi oza na thambi bada mamang da taina bagi pot da ke nom tang laksage mamang da taina bada chahi manga da kedo bagi thingdrino hai bagi pot ma lai da aina haijaning ba sei mamang da taina banate mamang da haide mi ma naraga leire narame hana aina laba matung da nabadu layeng na bo honare for example cancer naramaga sopa yadaba jaga amada operation tawrubadai ne ba handak wa laudna manipur hojik leiriba phibamse karino haiba kanda mitop sangsilakpa thingna ba popi yanthana ba hana tawrom da bai tare anuba se hojik lai ba sarkar honorable chief minister and Biren gi amna fajaba wakhalon da hack mana power da hack pairaba matung da lai si kaino haiba kanda manipur da gi drug muthat ta bayade manipur da gi mitop khandok ta bayade aikoi indigenous people sing kangadabani loina na manipur da gi popi ya thatkadabani haiba wakhalon sigal loina na mamangi lairamba sarkar sing aduna tawrum da ba thabak khara anuba sarkar sina tawduna amon pa khara sengdong na bo honaru da hojik ti kadore haiba kanda manipur se mai woni chakre miraj kaino haiba kanda aikoi na khangmani pomaga leiba sokpa yadaba poma cancer oiba pose operation toksulogdi doctor gi tamni natre operation tawrugdi hena maduna mahik ji sandoraktana whole body ji da hena paralyze oirakpado aduni manipur da hoji oiba phibam se hana matam amada layeng ba yaring matam da sumna yeng hogdabadagi hojik ti aruba phibam amada leikibadagi aruba phibam da khut tharubadagi di ngasi honorable chief minister da praja sing cheri ine adu boina haijaning madi mamang sarkar da taina banate matam charing da yeng hogdabado prevention is better than cure as mi khuding mana khangi matam charing da layeng amagadi matam charing da anuba khul lakpase thing amagadi matam charing da unrecognized village sing ase identify to biramagadi matam charing da akoi gi FMR ji lokhok biramagadi haiba tare loina matam chari kanda mitop sing ji khandu amagadi ngasi ekhoina wari se waroiba haina balai bani ima di khwang yore da hujikti manipur ima cha khwang na te ngak yore khwang da laying da laying ba yaga matam da yeng hongdabani ngasi da ru phimang da leire aduna honorable chief minister na haibadudi matam ama thaina da torom da poto hojik tawba matam da awaba kaya mayok nare haibaduni aduna maka tarakpada akoi oja Hareshwar su yam phajana oja na thambi khre tongan ba cabinet kanogi akoi ge house ki committee sembagi matang da honorable MLA including 2 minister yauraga committee ma sem khre sigi posi miras la isi laktring da ikenom tang thamjage aina ningsing mada 4 August 2022 oramgani aduda famba assembly session amada honorable chief minister na house ta thamkiba koi opposition sing hangakpa opposition gi honorable member na hangakpa question amagi answer da sumaina thame manipur da lairambasi as per my record hai tare miras 1940
1946 to 1969 sini hojik cabinet ga hairi se 1946 ki mamang da lairamba village se kaya no kari no haibam lai se do 1946 to 1969 da lairamba village se 1957 as per the government record ko adu ga hojik hengalena honorable chief minister house da tham krija village lisingum ga kunthra mapan hai tare ne applicant hai tare haibadi nauna khoi se recognize to view village recognize to view hairak pasu yaure masi manungda 55 applicant amana anova village masak khangbiu haiba 55 applicant amana under process haibane sida honorable chief minister na hujik laiba posi cabinet na ngasi koi sarkar na hairi si karino haiba kanda ngasi manipur da aikoina mitop hairisa kadai dagi lakpano haibase identify to wakanda masi root cause kaino haiba kanda unidentified or unrecognized village is one of the biggest root cause ne maram di karino haiba kanda mera seguna record ma yeng bayai 1969 da Imphal East West dagi Thowan Bishanpur pullaga 1969 gi record ta laidisi total village 587 ne aduga 2021 da Kumar is 544 ne Imphal East West Valley gi district sing unfortunately Chuchanpur ne aduga koi gi maru oina Sadar Hills se si Kangpok pi se lairisi hana lairambasi to 1969 da 179 ne Kangpok pi Sadar Hills da hojik 2021 gi record ta lairisi 534 ne Chuchanpur same thing 216 in the year to 1969 aduga comparing with 2021 the number has significantly rise 544 comparing with 216 this is the very serious concern this is what our BJP government under the great leadership of Honorable Chief Minister Sri N. Biren Singh trying to draw the attention of the people of Manipur. Kaino hai kanda hausi khanghau dana khun masing hangal ibasa masi kamaina thing sige ebase 2022 da hawks dani Honorable Chief Minister na hairi se masi hingal paje yamna rational oida ba mawong da haiba tare masing yam hingal pa even in the context of valley gi oina masing handara ka do in some district sida hingal ibisi maru oiba maram je BJP gi miyeng ka man yeng bi ge maru oiba maram dune ina haje do si maru in illegal immigrants influx of illegal immigrants haiba se sina one of the biggest root cause oidune makha tarak pada kaino hai kanda koina border fencing ji ma patam sana ka toroma ba border fencing ji toroma ba aduga leiri ba koi ge very great officer IS oiba MCS oiba IPS oiba makoi se puksin seng da ba mo oiram sina Honorable Chief Minister hairis Hawks the 2022 August ki mari the Hawks the Honorable CM na appeal to was bureaucrat sing puksin sengbiu madam the unrecognized village khandong na ba hot na ba da bureaucrat sing puksin sengdragadi hairi ba khun masing masak khangdaba unrecognized of khun masing ase masi khandong na wona da wa ba oine ba madam the miras lai si kin haiba kanda hojiki manipur da khun je kanana pithoke ba kanana who have the authority hai tare ne kanana aya ba piriga khun masing hengalan bano ado na koi benefit tu kamai phangino India ki law abiding citizen amo oina ba India ki kari hai tare akoi gi domicile pi ba kanda miraj ki permanent address khangdana domicile pi oida disina ado taragadi masak khangdaba khun leitaba mi du da kamai na domicile certificate piramino kanana piramgani ado the government di bureaucrat officer na piram oida that's why if that is the case ado yagadi mamangi lenga hadna tagana hojiki lenga animak sida khun mayam ama masing hengalak paje unrecognized village mayam me hengalak pa na tagana mogi recognition pitho me bo hire to some extent masi mayam jigi maru oiba maram si ngasai gi the failure or mismanagement or the malpractice in the bureaucracy oidora na tagana ngasai magi political dispensation dugi oinadi madugi accountability laiti en khanra kai khanbi responsible ado congress ki matam da landoi si bureaucrat sing do oidora bureaucrat ka tana aduna ina haidoi la le ba akoi gi la le na haire ime akoi gi sarkar jina haji hairi se Honorable Chief Minister na haji lan gra lan masi semdok ko matam oire kari ko semdok do ba tar ga de akoi aru ba phibam ma do oire ga ni haiba gi damak tane ba mito khandok sina hori thabak se mito khandok gi iroina na haire ba unrecognized blessing si jo identify tok da ba yade haina hojiki house ki committee du sema ma matung da label respected DC said that Deputy Commissioner Singh Sida district sing na tharaga sumai tawdana na koi village sing identify na kayano 1946 ki mamang da lairamba record ki matung ina kayano ha base khangdo owner che tha bane ba na sai oja koi sir Hareshwar jo thambi kre 3 district ki de lak re do aduna masida lak ta ba hai sa kari no ha ba kanda lak ta ba yaroi maram the instruction ne government ki kari no ha ba kanda se for the future generation of the
state Manipur ne masi akoi gi indigenous people gi ne ba masi akoi gi yellow mi gi ne masi khangna bureaucrat officers sing work to ba darkar oi masi ge mekla khudam mai thamjara ke thangjing da gi thangting gi poche jamna reliable oira kane thangting ji kana na karam matam da togi ge mi loi khangna ai platform ji da jungang re muk su haning dre adagi miraj yang ngak pa ma lei oja hoina de hen khangam su yai Imphal West Revenue District ta leiramba akoi gi kan kobru lai khagi Jila Parishad ani yauraga pradhan gi mafam ahum se Imphal West ki revenue district gi muthal laga SATYAJIT ka popi da yauri ineba si gi posi kai no ha kan dadi masidi matam du da sarkar je maring marang torum ra ha gi question ma lak pane masidi sarkar da allegation natte ba matam du thoki incident du na sakhi neba thangjing gi thangting gi posi di aina haiba natte ba moirang gi praja na haiba neba si gum ba poche ekoi sarkar da taina bu natte ba matam ma du soira mai hai taraga admit to biu adu mai khoina haning budi soire haraga yengduna leibagi mahutta anoba norm enact to biraga mado action ona to biramagadi we will appreciate matam dugadi ain semaga anoba sigum committee ama semaga khandong naba mitop thidok naba adagi unrecognized over village sing khandong naba honna gidri badu kari ginoba housing honorable chief minister na honna raga masi tawdaba yade na cabinet ta wore lorok tringi mamang sahi ani gi mamang da 2022 da honorable chief minister na high grade house da bureaucrat officers sing na thamoi sing na thabak to biraga sigum unrecognized village ya sida village ki sak khangbi se pitok pa masi to bi gnu se maru oina honorable chief na appeal to se TN Hills department amana aduga leina leiriba forest department plus akoi tongan ba kari SDO SDC loina DC sida ne ba appeal to ris okay that's why simatang sida I last question loina yam 10 question ko lakchani waje hojik phongtok pi waje handak su haibata city convention no manipur chief minister na gasa unrecognized village sing matang da haiba matam sida bureaucrat sing da yam akan mo phum thamge yam sincere way thabuk to biu thamoi sing thabuk to biu haibasi ma haigi aduga hojik panbiri ba August ahum gi 2022 gi sida so muka assembly da Opposition MLA Keranjin hangi ba wahang nabagi paukum piba matam sida so matam dugi haba tare bureaucrat officer khara gi matakta yam pen da phongdok ki manipur chief minister na laiba wafam di hauji congress ki chief spokesperson na hai ki ba wafam amada wafam sidi yamna fajare aduga masi hariba wafam manipur chief minister ki steps simaksu welcome to we tabutu hariba wafam ji on the ground thabuk oina bangthor kadra na bangthor oidra habitu di yam chaun chingnaba lei habigi wafam di phongdok khriba je indirectly kari habini Miraj kanoni hojiki thabak oina pangthok pai base pangthok pa hogre base mai ngasi kano se kurung sa base logjar ga thamjage hojiki oja koi oja na panbi ki ba ai gidi sengmang ai gidi oja ni oja na panbi ki ba hojiki house committee gi honorable MLA tara yaroga cabinet minister ani yaroga tara ni thoi sem khro matung hai tare august ki tang tara 6 2024 gi matung da august ki tarang tara ni thoi 2024 da mo akoi gi manipur legislative assembly gi secretary na sign tawraga officer tara ma thoi ma assign tawreba sigi posi yauna ba kariani I madum ta pathok sarke manipur legislative assembly order Imphal on 12 August 2024 ni sida hari said the following officers and officials of this assembly secretariat are hereby deputed for the recently constituted a house committee on inquire into the influx of illegal immigrants and unnatural growth of new villages in the state of Manipur. It means that sixth house committee sem kro matung numit tarung ni manung da amuk assembly na se tho matung da assembly secretary na se tho matung da officer tara ma thoi ma akoi gi kano taw da ma khoi da debut tawraga hairiba sigi post na mateng pangna thabak oina pangthok na hokre okay this is a very simple example of yes kanong ta thamjage aduna paluba manipur chief minister N Biren gi lengak ti chin ngang bana te thabak oina tawni mai klar ba khudam war on drugs ki matang da manipur gi adu ki matek drug fa khrabani poppy plantation ki matang da thousands of acres destroy tawkhrabani plus mitop khandok pagi matang da hauzik akoi gi kanogi free movement regime akoi kari honorable chief minister yam kan honaraga free movement regime lokthorok pa center na loina akoi gi manipur da leiriba akoi gi maru oina Indo Myanmar borders fencing tongna bagi damakta thabak Saidi kilometer tara hena loi kre adu matuk kilometer kun mathoi ma already de kano tawkre sanction tawkre makha tarak boina about kari hadar some kilometers amuk survey loi dana lei se this is the simple proof that Manipur chief minister and Birendi mitop khandong na honna bada amadi aina yadaba mi sing khandong na honna bada thawai tharab su ki daba misak amani aduna thabo oina suksoi soidana tawkane hagasa praja sing na thajaba thamu na bil dawse okay congress na thaja daga jo suksoi soidana thabak oina tawkani amasung tawri haibo ofam ne BJP na thambi je ai
मथंग तमो सत्यजित लासे तमो हजिक बीजेपी की वाफम अदुग कांग्रेस की वाफम से कोई तारे पॉइंट ऑफ व्यूज मैम से मसिदा तोंगान तोंगान बा अखुगी इनपुट फैक्ट्स एंड फिगर्स मैम हम पुथोरक पसिना जो नाकल मरोम द पॉलिटिकल पार्टी की मागी डिफरेंट ओपिनियन पी बनतना सिदा याम चाउन इनसाइट अमा हाइबा तारे मैम द अंडरस्टैंड तोबदे याम चाउन म पी न थमजगे अदो आई आर्टिकल म तमो उजवजे मनपुर की संगनाइरबा पब्लिक पर्सनालिटी ओजा आर के निमाइना महानी इवा आर्टिकल मदा अनप्लान विलेज एक्सप्लोजन हाइबन मनपुर खुंगंग मयाम अमा खक्की ओइबा एक्सप्लोजन अमा थोअब्रा हाइबगी वहंग ओइना हाइबा तारे क्वेश्चन मार्क ओइना थमजबने मसिदा वहंग सिदा मपुग ओइना लाइबसी हौजो हौजिक ओइना मनपुर द लेरिबा अपुनबा खुंगंग मसिंगसी रजिस्टर्ड खुंगंग मसिंगसी 2803 है बतारे आइना फंगजब डेटा की मतुंगिना मसिदा अनोबा खुंगंग 966 है बतारे चौराद लिशिंग अहुम की चांग द खुंगंग जे हजिक लेबसी की मनुंगदा 966 अनोबा खुंगंग सी नौना फ्रेश रिकॉग्निशन तालपने मसिदी सरुक अहुम थोपगी हजिक लेरिबा अपुनबा खुंगंग मसिंग सिगी सरुक अहुम थोपगी अमगी चांग द हेना मधुदगी हेननेबा हजिक अखोई मसिंग अनोबा विलेजेस ओइना मसा खंगबिनबगी दमक डिमांड तोरिजे इट इज अ ह्यूज कंसर्न to the extent that masida sinariba village explosion ma thobra manipur da haibagi question jineba adu itaragadi problem simadi yam evident oina masimadi leire tamo laiba wahang di kari gi asoiba no chine asoiba number 1 haji haibada politicians singi asoiba gi wafom ama masi mamang gi lenga natra hoji ki lenga ke asoiba leibra haibagi wahang ni ani subada bureaucrats pe am sigi asoiba forest department की revenue department की याम चाउना सोइबम लेब्रा अनि सुरे सोइबनी नाकल मरोम द system itself अगोगी ngasai kakana याम चाउबा ngasai fagi ma metaphor am pukturaga nainigi ba dubaina system itself the lane lo se soibra have je chobu kan san moire kana no soiri je tam मिराज मसीगी लाक्चदिंग आदे इशू अमतंग रेस तौजरम गे एज अ जर्नलिस्ट अखोई की अमेरिका की प्रेसिडेंट हाइरोने प्रेसिडेंट माना ngang matam sida ma se moidi ani khatani ko democrat oigera republican oigera mana ai se democrat president hairo america president haine okay adigi mathang gi lakbasu republican president warasu ai america president haine ba aduna akoina prajan expect tawbase masi leba ki lura kandadi आईडी बीजेपी की आईडी कांग्रेस ने जे थादोगा लेबाक की ओने तोबदो हजिगो हजि चीदबा मतम सिदा इसिगी टाइमिंग सिदादी मदु अपेन एक्सपेक्ट तवी अदिगो पॉलिटिकल पार्टी में बीजेपी वगैरह एमपीपी वगैरह कांग्रेस वगैरह मागी मैच्योरिटी मदुसु मदु पब्लिक ने एक्सपेक्ट तोरिबदो मदु राइज तोकन मदु ओकेजन दुरा राइज तोरकनी अदुगा अखोगी डिबेट खंगदे अम खंगदे अतोप मयाम मिराज अतोप स्टेटस सिंग तोबगा अखोगी सिना अखोई सिदा तोबसिना याम एकेडमिक डिबेट ओइबा अतोप सिना इमोशनल डिबेट ओइबा सुमाना तोब डिबेट से मसी याम नुंगाई अदुगा मसी अखोई प्रोग्रेसिव नि मसी अखोगी प्रजा मैन मसी याम नुंगाई रमनी हाइबा इशू आई हाइबेतंग थमजरमगे अनि सुबदा अखोइना थमजबसे अखोगी मणिपुर की लैंड लो मसी चानम बचे हाना अखोइना मसी ट्रांजिशन हाइजब तारे को हाना अखोइसे चालम बचे थाना इंडिया दसु मरोइना जमींदारी सिस्टम अखोई ब्रिटिश ना अखोगी इंडिया लोक्सन बचे कमान लोक्सन दोइनो वाइना खनु मतलब जमींदारी सिस्टम से लमसे मरुने लमसे हाना लोक्सल मतुंग जमींदारी सिस्टम माइना थमजलकान इंडिया से कंकर तौरइबने मखोइना सपोज चाही 1707 द कनो मुगल अंपायर औरंगजेब की सिरे अदुगी मतुंग अनदर 100 इयर्स मतुंग द मखोइना मसी चंगसेल इबसे मसी लमसे तकार ओई हाब अदुना लेन लॉस यावदना करिगुंबा एडमिनिस्ट्रेशन अमता थबक लेते अदुबो अखोगी मणिपुर की प्रजा मैम खंगबदा कानागदब अखोई शेड्यूल 7 की मतुंगिना अखोई सिरे लेरिबल लम इसिंग एवरीथिंग से स्टेट सब्जेक्ट नी हाइबसिमा अखोई खंगबदा कानी स्टेट सब्जेक्ट नी मसी लोइमक स्टेट ना तोब ngami स्टेट की पावर द लई हाइबसिमा यौन थमजगेब अदुगा मसी कंटिन्यूटी सि मसी कदाय द लाके मतमदा मदम नि थोन पाइबिरमे नि थोन पर कानसिदा मसीदा अहुब मसीना ब्रिटिश ना पाइम मतम सिदा अखोइना खितंग ब्रिटिश ना बुलेर मदि अखोई की डिवाइड एंड रूल हाइना हाइना बतामो को डिवाइड एंड रूल ए थम्मे हाइना बसे चिंग अमसुंग तम हाइबि खितंग खेनबा अमा लो द खंगदे अदिगी सिविल लो द लैंड लो दसु अदुगी एडमिनिस्ट्रेशन दसु खरा खितंग थाचे च हौरमे अदुग मसे थारपा हौबसिना अखोइना याम कुइना अखोइगी लाइबक थिबसिना 1949 दगिना 1972 फौजे स्टेट हुड ओइना लेतबसे अखोइगी रिप्रेजेंटेटिव सिंगना मिराज अखोइना वांगा मंगमदबसे मसीजना अखोइगी लैंड लो सी सिजना खितंग समजन पंजाब याबा मखोइ हलमना तोबिरम बसिदा को अखोइगी गोविंद बल्लभ पटना चेयरमैन ओरगा 1960 1959 दगी हौरे मणिपुर की लैंड लो अमा
थमसी MLR के खन्नबसी मतमदर स्टेटहुड लेतबना पार्लियामेंट खन्नरे मतमदर खन्नबसी कांसिदा मतमसिदा अखोगी आर सुशाने अदुगा पाबुंग लाइसमगी अचौने मबाइनिना सोमले यावबिरे अदुगा रायसभागिना पाबुंग लाइमेयुम ललिता माधव यावबिरे मसमसिदा मयामदे खन्न मतमदा अतोपसिंगसे ऑब्जेक्शन जे तरुक तरति हन लागतेबु ख्वाइदगी यामना सांग ऑब्जेक्ट तोबा ख्वाइदगी एकेडमिक ओइना तौबसे याम पेनबसे अखोई पाबुंग लाइसम अचौना तौबसिनी ओयेबु माना करी हाइगे हाबु अतोपा लमगी लमगी लियन पास तो गहतादी अखोइना रिसर्च अमा हाना तोकुम थोक्तरा हाइबु लमजे तौकन मी कैम ताई मी कैम लई चिंगदना लाख अनि मुंग लेरंगनी तमना लाख मरी मुंग लेरंगनी मान हाइको लाख अनि का लाख मरी गुम डबल गुम्बा मसी से लेन गी असेसमेंट अमा तौदने हेता पास तौजे फत्ते मसी तौसिना अतोपा स्टेट सिंगिदी लेन से हानि असेस तौवेबु अदुगा पास तौवेबु अदुगा मणिपुर गा त्रिपुरा गदी लेन से असेस तौदना मतमदे बिल से मतमनि स्टेट हुदिना याम कन्ना माना कन मथनना गांगमने अदुम ओवररूल तौरगा अदुम बिल जे पास तौ संग्रेबु अनफॉर्चुनेटली मसिगी बिल से क्लोज 1/B से माना कोची से वही में यावसलमेबु एक्सेप्ट हिल एरियाज हैना अदुना मसि कोना चपसिना स्टेट हुड फंबि काना बमना मसिगी एक्सेप्ट हिल एरियाज 1970s तगी अदुम लौथोखरे को एक्सेप्ट होल मणिपुर चटनरे हैना अदु मसि अखोनि गसाय खनरिबा लेन लॉस की मयाम से मसि अखोगी 2015 दा हजिकी गवर्नमेंट ला मतुंग ददी ओजुन 2015 नता 7th amendment तौरेबु तरे लो होंगतोब मखोगी लमसिगी लॉ से मतलब 14B से करी हागे हाकांदा मणिपुर मचा नतबा नॉन मणिपुरी खई मणिपुर लम लेगे हाबदी कैबिनेट की डिसीजन यावदन लेबा यादी हेब डिसीजन हम लौखरेबो मसिना करी तारके है मतमदा हजूज लेरिबा मणिपुर गवर्नमेंट सिना मसिगे कैबिनेट यौतारदी मियमना सपोज आइना सिदनिको कोई ऑनेस्टी लागतोइसे पॉलिटिशियन कदा तौगेरा ब्यूरोक्रेट कदा तौगेरा है मतमदा कैबिनेट यौरादी कदरम तौसे ऑफिसर जो खांगनी ब्यूरोक्रेट की टॉप सेक्रेटरी फाइल असी कैबिनेट यौरपासी मेमो तौजा कुइ चंगी तमो नता या कुइने चंगेबा अदुना करप्शन के चांस ती हंदरनी अदुना 7 amendment दा 14B दा नन मणिपुरी खई नन मणिपुरी हाइबो वाहि सिने कुमैना नन मणिपुरी खै मणिपुर लैब लम यादे न थंबिरम बसे मसिना कोइ लेंडो मसि करिगिनो हाइ मतमदा अखोगी चिंग अमसुंग तंपाक ता लैबसि द चिंग द लैरिबा पॉपुलेशन दि डेंसिटी 61 खतनेबो होरेस तमदरि 731 अदुरा लेन प्रेशर से अखोगी तंपाक से याम लैरेबो अदि अनदर लेन प्रेशर मना अखोई थाइना 1930 द लेन लो 1960 देन अखोई नैनरी से मसिगी 30 years तुंग चत मतम अखोगी मतम द मणिपुर दरबार न करे हरम गेद मणिपुर द अखोगी ना खुनबा लौपरी अखोगी निथौ मचा मसु मैम न लौपरी से पपाइ द पासला प्रजा से वाइन लौपरी 10 देगी हेन लेबिया दे हेन थंबिरमेब लौपरी 10 हाजि एकर दा हजि आंगांग सिना खामरि 25 एकर मुनिको मसी से थंबिरमेब मसी थंबिरम मसिना करी काना गे हाकांदा अखोगी मिसिंग से टैक्स amna पिबंग मक्तबेगी लेन जे अखोगी सोसाइटी सोशल स्ट्रक्चर अमदा मणिपुर से कन्ना लाभ मतम द इंडिया द यावर मतुंग ददी मसिगी लेन लोगी सर्वे फजना तौदबसिना प्रॉब्लमेटिक ओइबा अमला ई हैबजे थमजगेब अनदर इशू अमना खोई तब कासदा मणिपुर हिल एरियाज एक्विजिशन ऑफ चीफ राइट्स एक्ट 1967 से मसी लाको मतम से मणिपुर द मसी फजना इंप्लीमेंट तौदबसे मसी मणिपुर की अखोगी बीजेपी की एमएलए अमना दि मसी फजना तौरनी ने हंदक माना पोस्ट का थगलिको मसी द खोइना पामबसे अखोई होल ओवर पृथ्वी से हेरिडिटरी सिस्टम मैंने आइगी पाना निंथवरमी अदुना आइगी चाना निंथवगरनी हाइब कॉन्सेप्ट से मसी चनद्रेबा मिराज हौजिकती हौजिकी मणिपुर हिल एरिया मणिपुर सॉरी मणिपुर की एमएलए एक्शन हाइसिनदी आई लमसे सि लेगदबनी लमसे असेस तौगदबनी टैक्स पिगदबनी हाइबा अदुबु चिंग द याकुइना लेरम तबसि कानादबमना खुनिंथौसे खुनिंथौसे मान हंकान द अखोइसे लो परि 10 हाइबनि तो मंगोन हंकान सिगी खुनसिदगिना आइनु उरिबा लो चिंग रियनसिन औबसे लो परि आ यौखरेको मसी आइगिलमनि हाइक्तोइनेबा अरु तादि माना अखोगी किंगशिप की कॉन्सेप्ट सिना खुनिंथौसिना थादोनिंगदबि कॉन्सेप्ट अमा लाएबा मसिगी कॉन्सेप्ट सि लापकांदा टेक्सु याम तादोइनी तादबसिना मसि कॉन्सेप्ट से केलेका द अखोगी मणिपुर द लेरिबा कम्युनिटी खरददि मागी मचा मसु सिंगसिना मचा अहुम लेइ मतमदा अमना निंथौ हेरोनी अनि मे निंथौ हेरोय अनि सिना अखोगी खुनगी कानबसे लौनबा अदुना खुन एक्सपांशन की गसा अखोगी खुन चमापन लाइबसे अखोगी ग्रुप अमदा मागी ट्रेडिशन सिना अखोगी हेरिडिटरी मथम मथम पीबसे मसिना लई हाइबसे मसि अखोइना कथतबा यादे हाइबसे कइनो हाकांदा अखोगी 1960s दा निंथौगी मचा मसु सिंगसिना पावर पाइबद लायरना मोइदा अखोई प्रिवी पर्सन खतंग पिरमबसे मसिबो कथतखरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना प्रिवी पर्सन फो कथतखरे अदुगा मियोइबा अमना मियो ओट पाइसे खुनगी निंथौना मसिगी याम फतबा खुनगी अखोई लंबीदा लाए आई खुनदुगी प्रजा में सपोज मिराज की लेकाय दा केनम तौगे ता मिराज की लेकाय
कौने खननेब मैना पाइबी इमा इबेन करी खली अदुबु चिंग खुनिंग थौसिदा यादी यारेब मसिना दे मसी हेरिडिटरी याम फत्तबा अरिगे पैसा मैम लाकपसिजु खुनगी अदुना इंडिविजुअल राइट अमा मतपगी इशू अमा लाए हाइबसिने बखरि पुथोकचरिसे अदुना अखोइना हुजिक लेन रो पास तो मतमदा मसी तौसी हाइना अदु मसिगी एग्जांपल अमा सिदेशदा अखोइगी याम कन्ना अखोइगी मरुना चिंगदा याम कन्ना हाइबदा अखोइसे लंबी सेम्बिद्रे डेवलपमेंट पीबिद्रे हाइना याम तोइना हाइबगी इशू अमु लाए भाइदि सपोज मसिगी एग्जांपल अमा कंक्रीट एग्जांपल अम पीगेबा 2018 की अप्रैल से हानाजु हाइफेट थमग्रे कदाइद्रोमको 2000 अप्रैल से अखोइगी प्राइम मिनिस्टर सिना अखोइगी मेसेज अमा थारेबको होल ओवर इंडिया दा ngasi अखोइगी कैनोसे इंडिया पुमसे मै ngale हाना अरु मसी कदाई दनु हा कान कांपुपी की लेसांग खुन है खुन से सिना लास्ट विलेज नि मसी मै ngale अखोइ सेलिब्रेट तौसी हैना अदुबु लेसांग खुन चलु बकान ददि कांपुपी ददि अतोप खुन ले कांपुपी सिदा कुकी खुन डबल द लेरमेब अदुने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से चोपेब अखोइना लाउथुरे खुन लोइता एन अदुगा अखोइगी कुकी खुन मयाम नाकन नेपाली अमने सियो मोइना अखोइदी खुन मै फंगदे ना हारे मसिदा ताकपदी खुन जे सुम एक्सपांड सुम तौरे सुम एक्सपांशन सुम लेरे अदुना मसिगी से कंट्रोल तौसी अदुना मसी मैनेज तौसी हाबिगे कांसेप्ट से मसी चीफ मिनिस्टर ना हान अखोइगी सिटी कन्वेंशन दा थंबजे थंबी बनेबा मसिदा अखोइना हाजरीना तौबा तारदी अखोइगी चिंदा हाइबा मलै अदगी खुद हाइबा मलै अरो अखोइना हाइना चिंदा हाइबदो खुद सुम दो ओंथोपिरो एकति लो से अफफा लै अदगी हंदकी हान लेरमीबा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना हान लेरमीबा अखोइ कॉलोनियल लॉस हाइको 3 एक्ट से मान ममिंग ओंथोखरे ममिंग ओंथोकपदो हजि खतन कन्फ्यूजन द लेरी अदुगा जुलाई की ममांग दा तोबा खै केस तुना हानेगी लो दन चक्कनी अदुगा जुलाई की मतुंग थोपा इंसिडेंट तुना अनुबल लो दन चक्कनी हाबिबनेबा मसिदा अखोइना हाजरीना सुमाइना प्री एंटिक्वेटेड अदुगा मी अमदना यामना वाबा अमदना यामना नुवाइबा अदुगा हेरिडिटरी ओइबा एक्जेक्टली यस सुगुम्बा लो मैम से सिमदों खरबदिना सुगुम्बा लो मैम से सु सेमसी आदि अदुगा इंडिविजुअल राइट ता मी अमगी राइट मुथाप खुन गी निथौ अमना लोइ पाइरगा मागी राइट खुनदुगी एमजीना एसकी एक ओइगेरा पैसा लाकेरा खुन गी निथौ गी अकाउंट लोइ चंगबा माने पुसिरे से तौबा अदु मसी ओपोज तौबगी कांसेप्ट अमा लाइबसे मसी करिगिनो हाइ मतमदा खुन निथौ सिंगसिना रिप्रेजेंटेटिव ओइना सुम लाएबा खुन निथौ सिना वोट काबे चांगसे अमा हेलेबा खुनिंग थौसिंगसिना वोट कागा लेकांदरी असेंबली लाकांदरी मसिगी एक्सि चलहलोरसि खुनिंग थौगी पावर लौथोक्सियाद मोइन हाना येलानेब यस पॉलिटिकल पावर पाइरमनी मसिगी एनोमली मैम लेबसे मसिगी से यामना लुयेब अदुन मसिदा अखोइन हाइना कंसेंसस हाइबम लेयेब हाइदि एमएलए अखोइगी रिप्रेजेंटेटिव एमएलए लेरे हिल एरियास कमिटी लेरे अदुगा अतोप अतोप लोकल मरुनि यूथ न करी फावी एजुकेटेड यूथ न करी फावी हाइबसे मखोइ पुला फमिनरगा amendment se tawgadabne amendment tawda tadi akhoi harisna akhoi na leriba law se masini land su assess tawdaba review su tawdaba karim tawdana pangsen na senjan kiba law ni maduna ngawri bani he thamjageba okay tamat sidana yam basic question no hak leibaje any of the ngasi gi program si yengbiri ba mayam na hangado go hangje atei na tawo tamuna ngasa gi matam amada joint parliamentary committee ma semaga manipur gi land revenue and land reform act ama khak manipur gi land ga mari leina bo ikhoi gi act ama khak pass tawna bo hona ko matam da leigiba matum the debate hai tare members singi ngasi tamuno point na torok pasi am tin appreciate tawi damo masida 1960 the same khiba lu ama for the seventh time tare lak amend to greba damo still I koi lu zina piri ba myam da piri ba chaitheng aduga masigi manaba miyeng amada lo gi aduga concern hai ba tare lam gi manipur le ri ba lam gi concern je masi mayam simedi address to dri the question between the hills and plain valley ki question people sing ki question sida masina address to ngamdri at the same time unrecognized village mayam ama nom gi chak hegalapgi wafam ji masina address to ngamdri adu itaragadi akhoni amendment to riba mayam ji public ki leiba real concern adu ka leiba challenges mayam address to ngamden lo ya rataw masigi se akhoi da lu di lei khoi haje dori se आइदी सपोज हुरान बसी यादेबा अदु हुरान बदि लेनी एंड थबजद्रोइसे लोन दि यादे अदु लोन ना मनुग तौरम खोलम बसे मणिपुर ददि अदुम थोई हाइबसिमा आई थमजगे ओ लो दि लै तो लो अब्यूज तो बुने हाबो अब्यूज तो मसी से बसी अखोइ की चीफ मिनिस्टर ना मसी खोंजुम जे चतपदा चिंग दा
अखोगी लेरंबगी खर थेंनकी मदुगी इन्वेस्टिगेशन तब खोटपगी अखोगी प्रेस कॉन्फ्रेंस कुम तब चीफ मिनिस्टर न करी हाबिगेत अखोगी मणिपुर की इसम समना हाबदा मोरी असवाइदा लेबा लमजे रिजर्व एरिया निको अदुगी लमगी तौबा अदगी अखोई चिंग अखोई इसम तन अखोई नातोन सुमांगदु उबा सागी लम मयामसे मसे पिथोम खुतुमबगी याम लई कायना खरा तंबी मसिना ताकपदी अदुम खरदी अदुम लेबा माली अदुबा अखोगी मनुंगी गवर्नमेंट की मनुंगी फाइल नुंगी अखोइना डायरेक्ट डेटा अदुदी खंगबना तंबी मधुदे हाइबदिंग नमदे तबुतो एब्यूज तो है बसे याम सेंग मेक सेंगे मधुगी रियलिटी दुने कोई मांग तारिबो मयाम से नकल मोंदा आई हाइवे एक्स मक्तदा आइना 13 सुबह पॉइंट अनऑथोराइज ऑक्युपेशन ऑफ लैंड है याम एक्सिंगदी यावबदी थेंगरी तब हाउ फार मसी अखोगी मतम मतम के लेंगाक्सिंगना कदाई फाउद इंप्लीमेंट तब ngambage aduga masiga mari leina ek kadai fau to ngambage habi chaw wang amani matang sida bureaucrat sing sina chawbudi hindrance am oibra habi je BJP ga chaw wang am lei ai mathang ji congress tam lak sai congress ka kai mod lak sini bo hang ji BJP na thamiba mapung oiba mamang allegation sing ji sengtok na bitan ja do ahbada ai ka dong dong pijege mapung oina ai ningsing jabada thangjing tu thangting gi wafam aduga kabul khagi hana ikoi revenue len oina leirambadagi si autonomous district council gi lam oina muk lakhibagi wafam masi congress na tawambani haibaji hana dagi BJP na hanjin hanjin tawba charges singni aduga congress ke ascorpation gi admit tobiyo haiba ikoi gi BJP gi charges adagi BJP oina hojik lokhale haiba step sing asida congress ki kai mod lei aduga congress na ikoi gi unrecognized villages mayam me hingalang na buhona bada karim param step sing lokhot gi haiba BJP gi wang kaka please यानाम रैना थमजनिंग से आई नाउ सुरेश ना हाइगिबदो अखोय गे हानगी ममांग गे हिस्ट्री से अनाबजे खंगद यादबने हाइरी खंगद यादबनी मसी खंग मथौक ताई चुम्मेबा खुखंग दोगी वानीदा हौदोंग ना मचा चिक अद पुबसे अफबा सेप ओइबा जगा द चिक अद अखोय थंगेम पुबनी हौदोंग ना उची चिक अद पुबदिने मयाना चिकपदि चमानबा सेतलुरगे जगा हमदन पुबनेबा अखोय ना हेबदी कयुमबा ममांग गे असोइबे लेदारसु हौदोंग ना मचा चिक अगा अफबा जगा द पुबा अदुगी मवोंग दुदा तौबम मानदबा मयाम यावेबा उगो ngangiba sai jam vindictive oiba mamang soirambani aina soi khidagi bible gi line ani chingbagi line ama khidagi manata sangam chingaga aina soi sina kitani mamang ni helen un honaba hoji hoji ki leiba poche solve tawna honadaba displaced person sing solve tawna honadaba hoji hoji leiba mayam awana tariba kholiba santi purong na du honadaba thabak oino ondoi kadai do ondoi thabak noi gyan tatre leba ki oiba main grievances singji maru be singi tawdana hoji ki ai poche ju maru oi de have na te hoji ki maru be singi manung de leiba amane ba somna tan sum matam matam ge na macha da na thaira pu man ba se masimadi ai aham thamjani ani suda aina hijaning se popi thawa thingba kanana yadaba legeba illegal migrant changba thingba kanana yadaba legeba deforestation to thingba kanana yadaba legeba phare thingubadi popi thawa matamda thingubada sisi tholokpa yai illegal migrant thingu matamda sisi tholokpa yai sisi darka lebe yai deforestation to matamda sisi gi measures lokhatpa tae bese government state sigi government ki di law and order se pai government si mahutta leibane intelligence leibane adu kainti yangodra ba नाकन थोइबा जियोपोलिटिक्स लान ना कमदोबा असिजु बीजेपी ना फॉरेन पॉलिसी हाइतबदगी छोइबदगी थोपने ना हाइनिंगी दु ngasi डिबेट सिदे अदोम द लाक्चरोय नोंग मतंग चाबद मदु सेंदोकचगे फजन कमाइना हाइ नोइदो अदर आइन थमजनिंगी दि पोपी थाव थिंबा इलीगल माइग्रेंट थिंबा डिफोरेस्टेशन थिंबा कांग्रेस ने यादबा प्रजा मियाम खरन मसिउ यादबा अखोगी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मसि तोपद अपोज तो होइन तहल्लेबा अदु नतेबा हाई बसिंग जी तोपद कई कई लेबाक नाक हईबा अहिबा अदुंबा लेंगाक लोयम ओइबा तारगदी लीडर मोइ तारगदी कई कई थोलप याई कितम छोइदोक छोइजन दुदी मसाना ताबनी थाइबसे मुन्ने यंगौद्रबराइबा ngasi पोफी थाब थिंगब्राबा हानदी थिंगबोय थिंगदबोय ngambोय तरमदो ngasi फ्री द थारे होजि पोफी जे पत्तायेबा दायना फ्री द थारेना मथक्तगी सैटेलाइट कई दी यंगबदा कना कइदो ngamigeबा अदोनी ngasi illegal migrant चंगपसि मतम ददि खर चंगई चंगते अदु अदा आइना थिंदोक थिंगिन खर लेमे ngasi फ्री द चंगन चंगदना मणिपुर वैली गे लेबा असिगी अखोई लेबा मणिपुर तंपाक्षिगी पेरीफेरी यंग चंगतना बम तोक ड्रोन चंग थाजदना तोरकांदा कनागी illegal migrant थिंगी गेबा ngasi deforestation तोबसि मथक्तगी यंगो तंद होजिंग हेंगलेबसि सैटेलाइट मैपिंग दगी कई दगी खंगे कनाना सि मतांग थिंगी गेबा अभी मसे थिंग पोपी थाब इलीगल माइग्रेंट डिफोरेस्टेशन थिंग प्रजा पुनमंगना सपोर्ट तवी थिंग से तौदबो गवर्नमेंट पाइबनिना
मधुदा कमाइन तौरगा थिंगगदी सिगुम थोगदो वाथोक थोक्तबा याई करी तौबा याई कमाइन तौबा याई हाइबना चिंगा मयामदो मुन्न कुमना यनहोद्रा राइना हंगबनेबा Honorable Chief Minister no popi thabada illegal migrant deforestation tawada koi Congress na yaningdaba natraga praja singh na yaningdaba natti praja singh hena apamani adu lenga paiba power paiba law and order makutta lariba adu government sina adu India government ki lariba security sing state assist tawgani ajana 60000 namu hena su changa kare nai asi changai wa kholiba mayam je hana phajana tayar tawraga madu mayam du tawga masi tawmadi ngasi hujik kana hotrong hore hujikti Hana kaga chang kaga ting kaga lembadu huji hotrong horeba sidi kanan tingi geba huji tingi braba masine ina hangin ningi se huji tingi bra sinida hai radi hai tho ma dung khunda tani ngam nena adu ngam rom da tongro si aina haije ningi di hai ri po thing se masi tog ding ai da thok pa ya ba sing se chap kana precaution lo ga to do ne hai bisini ani chu ba khom deina tam jani ngi se FMR na hak le ga adum akhoi gi FMR gi po se dum akhoi adum pusilakani free movement regime je 1964 day ne masi chana ise order thoga adugi mamanga Brahmada India da amato oina leba ngai Government of India Act 1935 tagi Government of India Act Burma Government of Burma Act 1935 tagi leba ani se khaidore eba khaidore tine mamangri amata ngamanina adubu leba ani se khaidore India chu independent phange 1964 tagi di kilometer soin sodang 64 ka no is abjan ingin je ko madu oirasi edan leire adubu matungina lebak ani si hen magi lo lakpa ama lakpa foreigners ek lakpa passport at this and that lakpa matungina free movement regime the akhoi gi 16 kilometers ta handarasi subject to confirmation adubu BJP masamangna Congress na tawmani 2019 da kai gidamta BJP na 16 kilometers to yagri no doidi adu matang do review to hoba yadabra ba ngasai free movement regime je chunga yadabra Congress na tawmani aranba choba sobam ne agadi 2018 da kai gidamta BJP na CGC makho BJP sarkar na kai gidamta masiri da 16 kilometers amuka approve tawino ba adugi matungda 100 tani recently ko free movement regime tingbai po laisi mayam lakpaduni aduga atopa mana ngahang le su ko khoi thangting asi mioi khadi mangdo madran khali launa choiro lonbadi yaw madraina si pochi Congress government laini matamda order thoktuna thangjing nadan lai ram ne ba order pam jengoni lobi ya ne ba masi clear oi jebani ko rule khagi matang da su aina si se sang yaw tre loina clear oi jeba ngata ne ba thangting hairami kogru lekha adu hairami haibi poti adum mayam da suktam chaw photo magnify torga koi upul mari ga modu nungjo dunu uholla leireba BJP MLA tara makoi support to yaroga hofi bokta manipur thugai na bagi manipur union territory ông khaidong na bagi to BJP MLA tara makoi support to hodu to gi mayuk to di thangting hairam beidi kuki gi maron da hairam di na maron da hairam beibu wa sam chawnare ado kai gi makoi MLA tara na thak takari action lokhal lageba Sigimba pot mayam ji sum angang chumna bagi thabak sumai magi sum ngamna thabak si tok matam jawre ai nga sai dum haye gi ni honorable chief minister nanda puthorei se thabuk oin on thok di am phani apha podam nenam thamjai du ni aduna sigumba macha thangting on do mi loi heba poni masi thangting na ai ongon copy lere on thok pai matam du gi date tu da aduga ko rule khai mtang loi heba poni madugi che chang ongon da loi lere sigumba maming on thok on jin ni poto na tani emphasis piraga leireba lebak thugaine be leiba kuki MLA tara amasung makhoi bu support to yaurga tara se sigi matang dari kai lokhaligi si khumgoba ta khumbiyoba thabak to onthokpa yamna to wa khoi gi BJP ni adu onthokbiyoba si thabak ta aduga atopa amana village se village gi definition kai noba village se kamai define to bigeba mase yam khangu be ne te ai line du leijeru bi ka bo keno to jewani ai ju ai ngonde ne khangu mayam leigare honorable simang na recognize village ai se kai ek ru di makha da haiben hoba MLR ek ki makha da haiben eba adu MLR ek tari ngasai thambi gi bada khoi gi han khoi gi keno changa khak le ba kholam bai na thambi gi ba ma lei ko madu gi potu achowa aran bani 1960 da imphal keno yawdana
इम्फाल अखोई डिस्ट्रिक्ट है दारे पुलप अखोई सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट है मतंदुदा योगदन 1204 से गेजेट नोटिफिकेशन थो ले हबने बा गेजेट के सोर्स नहीं से रेफरेंस लोई ले तेनुपल 190 विलेज ले रे तमिंग 196 ले रे उखुल 245 ले रे माउ सगर सीसी 322 ले रे चोचानपुर 227 ले रे जिरीबाम 24 ले रे हाइवे से मसे करिनो हाइवे से मयाम जी विलेज से करिनो जी अखोई दी न खंग मयाम न जो कंफ्यूज इज्जत चनरे बा कंफ्यूज चनरे है बदी सिदा है विलेज सिंग से अखोई की चिंग ब नते बा अखोई की रेवेन्यू छि चलाइबा रेवेन्यू छि चनबा विलेज की वाने बा सिनतबा विलेज मयाम म लेरी बा आई लोइना मंग असि दे हाथु बनि न पुजरत्रे जिरीबाम की खुदम मंत पिजगे बा को 1962 द थोको छि द जिरीबाम से अखोई की 24 विलेज लेबा 1962 दा सी चिंग ब विलेज ने बा ओके सिगी से 1962 द थोई से सिगी विलेज सिंग जे अदुगा हाइबा सेम अखोई की जिरीबाम की पोचे अखोई जिरीबाम की पोचे के दोगे द गेजेट मु कई थोके दा 92 अमना 1962 दा सिन वैली सिंग बनेबा आई विलेज है सुमयाम से करीनो कमाइन तो बनो चिंग विलेज न करम बनो चिंग द विलेज न करम बनो लोई पुन्ना लई सी इफ आई एम नॉट मिस्टेकन सब्जेक्ट टू कंफर्मेशन जीबा हम ले 118 कोई विलेजेस ने आउट ऑफ दिस चिंग की मनुंगा हाइबदी एमएलआर एक ना चिंग ने हाइबदुनी एमएलआर एक चने हाइबनी को चने दो हाइबनते एमएलआर एक चने बसेना 24 विलेज ने सिगी गेजेट नोटिफिकेशन से ले रे कोई 1962 की अदुगा मतंगुदा MLR एक चन्नबा चिंग दबा चिंग दसु MLR एक चन्ने बसी सी कनो तो यो ngasai gazette notification मैम जन साखी ने बको मसिदा सिगना 1962 द थोपसिना तंपाक चिंग MLR एक ngasai ताकपी गिबदो अखोई MLR एक 1960 चन्नबा मतमदा लैरिबा अखोई गी ngasai excluding hill area साइदो अदु हाइडिंग आइद जिरिबाम द 92 विलेज का तथोएबा जिरीबाम 92 विलेज का एक्सक्लूडिंग हिल एरियाज तो एक्सक्लूडिंग हिल एरियाज लो थोक प्रकार क्या थोके दा मखोई दा चिंग जगह रसु एमएलआर एक चनबा यारे हाइबनेबा कुन मरी थोएबा अदुना ngasai लेगिबा अपुनबा अखोई विलेज की कनोगी मसिंग मैम दो मधु लोना डिस्क्रिपेंसी लेरे मधु आइना खंगदबसु लेरम बयाई अदुगा अते अते सोर्स लेरम बयाई अदुना अतोपा मागी टीडी की विलेज मसिंग अदुगी विलेज मसिंग अदु ऑनरेबल सीएम न थमी पोचिदी रिकॉग्निशन हालेदी एमएलए एक की मखादनी ना विलेज की पोचे मसे सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट गवर्नर ने 1204 से 1962 द लेरबने ओके काका मतंग सिदा इन हंजनी वहंग मन ngasai बीजेपी की वहंग मैम अदु मगदी पाखुम दे पीग्रे आई बीजेपी लाक्ट्री ममांग खंजनिंग रेवेन्यू डिपार्टमेंट सांग लेरबनीना हौजिकसे याम चाव क्वेश्चन थोलैजे कदाई वाइदनो व्हाट इज द कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स है हौजिक हाइरे ब्यूरोक्रेट्स मैम अमगी थमोय सेंगदबा अदगी देन पॉलिटिशियन मैम अमगी मोइगी रोल अदुम यावरी हाइरे अदुगा at the same time एकोगी लेरिबे ले लो से या मटिक चादबा मसिना एकोगी इश्यूज मैम से एड्रेस तो ngam हाइबगी अचो वहंग अहुम थोली सिगे वहंग अहुम जिदा ककागी मियंग द कमाई यंगबी मसि कनाई वाइदनो व्हाट इज द मेन कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स दैट लीड टू द village explosion in Manipur मिराज मसिदी नोंग नंग कैदोक चुए दुनी हंगोई नंग को हंगोई न खोंगोई चुबनी हंगोई नंग कैदोक खोंगी दिस एन उरु ले पोनी ब्यूरोक्रेट सिंग जे कनाना कंट्रोल तोगे ओके परमाने को अदुगा मखोबु कंट्रोल तोरिबा अखोगी कोई इलेक्टर करी हाइदारे कोई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव सिंधु कनाना मु कनो तोगे प्रमाण सिदु उरु लेदना अखोगी लेरनी सिददी हागे पोट ब्यूरोक्रेट ताइसनबा ब्यूरोक्रेट ना अखोगी कनो तौदगा मिनिस्टर एमएलए ताइसनबा एमएलए मिनिस्टर तौदगा अमदा ताइसनबा सिगी सिदी अखोई अयामबसे अयामना अखोई लोइनमक सि खरगा लोइनमक छोइरबरा हाइबगी अइमोंदा लोइनमक सि मराल खरगा हेंदो हेंजिन नामनी लेरबरा इन खाली ब्यूरोक्रेट नागा ताइसनबा यारोय ब्यूरोक्रेट सिदी अखोगी अदुंबा अखोगी लेरिबा मिनिस्टर सिंगदुगी करिगी मखादा छुब थबक छुबनेबा मदुदा मखोइदा नागता मखोइना मरतसु
any group amagi marakta akhoi gi kari haidare police ki marakto su bureaucrat marakto su amo or su adum mi yesidi mi adum keno yaugani afa phata adum yaugani sine heta particular community amada group amada akoina moina soibadagi ni gana pangtai tai sanba sidi akoi ai dc madi sunga ya janingde aduna masi akoi punna chumthong ina changye na ai adwain thamjage kaka ai question ji amdang lakchening bajina ngasai ki village explosion haibase sida manipur da thogle iba wafam ji 2,803 village labor existing village sigi masakta 966 village kaka lairabani ko hojik se lairiba se fresh recognition neba mong demand to ise si makna hojik lairiba akoi gi villages masing sidagi saru ohum tokpagi amagi changda anuba village sing se hengalakha bane sigi hengalakriba simakna akoi population akoi gi village explosion ma manipur da thoi haba si madi yamna clear oireba masidi subjective oidreba masigi matang sida mapung oiba masigi haurakpham je kaka kari ne na khandoi no akoi si mase yam seng hairanda akoi su miyang gi hoksi foreigner gi issue khangde ma khangde mayang gi matung illaga lakjabani ayam aham bada ayam matam da akoi gi usem na ga phongba influx kai do yengbiraga khangbi gani ko yengchu yengbirmani yeng kan da foreigner ha kan da matam du da torom basi matam du da akoi mapan gi lakpa manipur da leiba nataba bangladesh ta gi lakpa muslim bangladesh gi lakpa hindu pramani ko bengali hindu aduga nepal da gi manipur gi outside tai chang pa nepal gi issue ga jam chaung lei gre matam du da mai ga thabai khotbe gi som khundra pamrom da kai rom da akoi jo angang oina dum kharga inei ko adugi ina adu yaw have nate ko adugi pot mayam si adum ujawi kharga thengna howi aduna foreigners ki dimension si akoi handak si magi direction si akoi leiba huji kanna toiba kuki chinjing gida akoi pura thrust am piri se masi achumbani achumbani de atai atai laiba singduna india dagi lakpa sina koi internal migrant thaire akoi na makoi si akoi na internal migrant ni the outside lakpa bangladesh dagi nepal dagi lakpa mayam somda ya thrust pirameba masi public ki CSO sing juni adum like to dum jaw poni aina haiba nate aduga cookie chingi pochidi very recent ni haiba se matam du cookie chinji aina karai weda cookie chinji foreigner gi pochi yawge nyang da mamai da yamna pikna ga cookie sing migration to pei kolpe pochi la eba ana cookie chingi pochi yamna aidi yamna recent akoi development makhoina ngamkhai paring se akoi thangnana leibani na aduga makhoina asengbagi cookie chin oina evolve to pade historical history ki satra moina ngangje bani chin state of Myanmar moi je develop to pone aduga manipur on the moi je push to pone manipur on the push to ko ni akoi manipuri meitai sing akoi mayam sidale valley lei sing ki di valley simakta da koi evolve to pone makhoi de outsider ne they are not indigenous of Manipur aduna ngan discussion ngang ida ina moi ethnic group amani haibi ganu Manipur gena moi ethnic community amani akoi chin state ki Myanmar gi adu haibedi kaidi na thamjai do aduni adubu handati makhoi atai atai la amba flow degi mayam changdana go back foreigner gana emchu gi issue mayam am leigre am leigre koi loi thengnare ko matamdu da leiba potuga hojik laiba pochiga somno onjal leije kai no da atai gi flow duna khara handharakpa aduga sunna dangi sidi hekta yam sathiba flow moiba adu flow moiba nina maduda khoi mayam na direction ji pi da da potama la proximity chummeba kaka masida kagana hoji habi ko real concern for foreigner natragana ko demographic imbalance ma laiba village explosion ma lakpasi gi yam maru iba factor amadi ngasai gi chin state gi horokhiba ko gi cookie migrants mayam asi ga choba issue mani masi yam notice tawram de hairam bani hoji khak notice tawram de ba pura taw de haije de yam kan kaga sida aina hangum to aina hangjabani kaga ngasai Congress ki yam sangbu rule lom khati ga leidana masida ko manipur je haba tare chahi just not just mayam na 15 years ka hai sinata ba matam sangba Congress ki rule lom khati manipur gi leiriba political discourse yam sound la eba masida Congress government chu masigi accountability amadi kaga leite na khanbi bra masi Congress na notice to huda dana masigi problem si karino se identify to ngam huda ba check to huda ba sida Congress ki chu maral amadi lei habe se kaka ya bini ai sunga ya janingde maram di karino kan da akoi 19 akoi India gi 1949 dagi mathang territorial council dei kai lai se punna patho nong ta di yengmina si Congress na rule to se mathang na rule to se kyam jang ge kyam kui ge do ai yang jam kitang di hele adum
almost balance to na te panki mayam aduga coalition mayam panki mayam siga adum punna lang minabani hojik BJP da yaw ba minister sing kai sing che ai heta nonga laga yu da tho ai heta ko washing machine da haying da ge heta ngore di yaro ba si mayam si dum yaw mangak tan aduna congress akta gi kaino nate congress habi party ni madi abstract ko pot ni maduri yaw mi sing du gi pot ne wala I mayam tho mayam je aduna congress habi party do ta tombagi chawagi marala adura dara hangage de to pot ni ko party si da pura haibadum di ai adum di ajan okay ai amuk tang election jagi ko inau Suresh ki keno si da amana ma fencing ni matang ni inau haigi ba ko Indo Myanmar fencing ni matang je ai di head khowa border pillar tarai kadai de paring controversial chong gi ori se 77 na kadai di yungi 76 na kadai di yungi 78 na kadai yungi Tamil keno gi manapta adu pangin khul leibudu da 79 yungi aduga matang kotha phunu dana 81 yungi gai se ai di pasi loina khom na ne no moi pura chasara bane ba ek keno fencing du makta da aina sida haining je congress ki matam da masigi khawa gi pochi yam chawna akhoi gi changthilak kilometer taram leyaba chawang na huji lem du si manipur ga Myanmar ga taina bada 398 kumba lem gani kilometer se manipur ga Myanmar ga se simanung da handa hai gi bada statement nam da honorable ko union minister am na hai gi bada 30 kumba loi hai ai di manipur gi sector da 30 simung ti thajaba wali adu subject to confirmation ni adu huji tawge na taw mabda handak ta kotha khunau da khara tokshan gi ba kilometer amani gi sarukara adu natana atai di thajade ra fencing gi congress na initiate toramba congress matamda initiate torambani aduga yamna handak amuk matamdu dadi hairu chumi akhoi su lawbu yawi kari hai fencing khabi yam pai yai tawudu controversial area sing do disputed area sing do amung tam chumtho khabi hai bane aduna aina ngasai akhoi gi inau Suresh na thongi beda fencing khadore handak yam phare sibu keno to bora khotpra na thambigi bedo handak da Central Union Minister amana kuki tawa jaga di kuki tawa jaga sing dudi ko na khane hai bese kari hai no akhoi do huji leiriba akhoi da crisis thengai sidi kuki chinjinna illegal migrant sing na changthil koi problem ne ba adugi jaga duna ko na kharga tai hana khane hai sina kamai to no thank you very much ai BJP da lakse ge yamna chawa allegation mayam leire BJP ki mathakta hauzik leiriba wafam ji maru de oi tawtabu masigi wafam ji de hena maru oi wafam mayam lei madu kari gidamta BJP na khongthang thang jandabano haibagi wafam singni madu kuki MLA taragi wafam lai hauzik Congress party ki wenadi haibi issue sida party as a party moina maral leite tawtabu whosoever party du yawba mi sing du gi individual ena moi maral leiram bagi di khangde aduga Congress hairi ngasi BJP ne leire lenga chi du Congress tagi thokiba mi myam yawe habi gi wafam myam palli masina tabada ngasai kabul kha namadi thangjing gi wafam se yam mayek sengna thangjing haidana lei haiba wafam sing lei adu masi BJP dagi toriba charges sing asi around charges naktani haibagi wafam sing ni donga wafam myam BJP maki da thami kamai respond to win mai thamsake allegation se kanoni quite first I allegation tawde bureaucrat officers in pukshen seng thabak tobiu haibani adana koi wajadi bureaucrat su lairum banina kidang ngai tabar khangde ai appeal tawi honorable CM na appeal tawri se bureaucrat sing thamoi sengbam changeba village identify tongno honabada unrecognized village sing khangdong honabada su pukshen seng thabak tawdragadi yaroi haibane that means kari ta bureaucrat officer thamoi sengba sarkar ju thamoi sengba prajana su support taw adu kan da ne loin ngam duise adu thamjabane adu thamjage adu ga ani subada hojiki kano do miras kari hatare kari hadino kanoni akoi bujari na chak thomba kan je da enjang je thum ya eba thum je yai je bujari je na thak ba soibi da gi yak pa ja kari hai ga do kor fudu ne hai bane adu means that means kai no ha kan da sarkar na congress na di maral leite but congress ta yaw sing maral leiram ba yai hai ba gi oja da sing adu da sing ba ba leiba mali yaw ba sing du maral leiba khara di so yaw mani adu na yaw ba sing du adu lan gani party oi na di lal hai bane adu yam phajai adu na adu ma point du ma yam phajai but ai na hai jani gi patra da tainabum si patra gi maral leite but thomi ba pujari du gi asoi ba gi enjang hauk ta bane hai ba sing de koi accept tong na si thum ya ga korfu da tainara ga di ma do pujari ga soi oi gani ko sim tam sege makha tarak pa da mera si mayam si lakha matung da ai na haning ba se koi ojana Manipur Land Revenue and Reform Act ki makha da village ki definition ama halle adu da ai no ji hajening ba se village ki definition si mera according to me haitare Manipur Village Authorities in Hill Area Act 1956 ki makha da definition ama lai
masida hai si keno ai wari mate am lezer ke ukhunda taramba SDO mana libu wari ne mana kari hai ge have kanda manipur state hood phanga matung da mana SDO na poset taw kanda ukhunda akoi gi manipur India si manipur si India makha da leibani ne India constitution gi article 243 gi makha da village ki definition am leiba si masi kaw ya roi madu definition do ai panjar ke sida hai si kari no have kanda any area referred to as a village in any state law related to panchayats other than the scheduled areas. This is the definition of recognized village as per the constitution ki article 243b. Sima thamjare. Makha tarak pada ai lai sike no haiba kanda. Is the usina hai sike no haiba kanda. Huziki recognized village ama recognized to bangasai koi na haina riba 996 ama applicant fresh applicant ama lai recognized to ngabagi damakta. Masigi rule ama lai. Masigi that's rule do ne ke panchayat ki makha da khai oiba taragadi hill villages makhai si di panchayat ki makha da lai roi doine ba. Ado orgadi makhoi ki hill villages si di kari na recognize to gade ke habo. Sida irisa hill area haibni. Village authority and hill area haibni. Okay. Court se. Kidang aku village authority to kalamaga de amu yar roi. Ado village authority to kan ba de. Panchayat panchayat ki usi ki miras thambi to yaw isa amuk amuna pajar ke se relating to panchayat other than the scheduled area haibni. Oh, other than the scheduled area. Okay, continue. Si miss to orgadi lan sa kani adana aina haijini si kaino haiba kanda lairi ba posi da kaino haiba kanda akoi gi 20 packs household ki makhada laiba jaga du village on recognized to way ade as per the Indian constitution. Housing le amisi kaino SDO sina hairi si mana SDO oring da kari har ke haiba matam da 20 sa akoi gi manipur government gi matam du 2000 kari 2000 mana palle jam seng de 2004 to 2006 ki marakta mana muk DCO na posted torkan sida mangonda chim lae ngasai kun hai bado yankhai natradi yar roina hai ri report si mangonda direct tharak pani but mana thigalo matung mana DCO kan thigalu kan hai ba si jeng leiram tre that means kai no mera sai na hajani is Indian constitution ki makha da rule lam de leiri ne village sama recognize to matam da hoi manipur land revenue act semi du su hoji constitution ki framework tu ki leiri ba chana kangon du ki makha da sem ni manipur ga mine semning sem ya banate aduna si ko village sama recognize to sida kwai de ki maru ori si forest department ki clearance am da ka hoine whether maram di kai na da manipur si 63% ji forest area ne 63 forest area leibani na chingda khunama recognize to bi hairak pakanda forest area ki clearance phangdragadi hariba khundu magi application du grant to yaroi masigi mayek la ba khudam maram di kaino haikanda mera sai thamjarake akoi gi kano ama lai akoi gi forest ki ek ama lai masi aina thengnajarakpani ai legal expert na te adu masi pandabadi yadre sida yaur sei the scheduled tribe and other traditional forest developer Act 2006 haibam yawe Recognition of Forest Right Act 2006 maram di kaino haiba kanda forest na clearance phangba pina bo honna ba kanda si act apply tawraga mafum ji whether forest na cover toba area na tabra haiba je khano matung da magi concern SDO na traga concern DC da che je thar matung da DC na maram di revenue department gi makha da laktu ni DC administration din na aduna revenue department na village sama authorized torum da forest department ki clearance ma darkar hoy high clearance dar pina mo hona bada forest ki act 2006 se am darkar hoy re aina hajani ngi kari no haba kanda 63% akoi gi kanona forest na question ba manipur gi lam sa sida 996 fresh applicant la isa masi gi root cause am thi do kom thok tabra kadai de gi lak pan maram ji kari gi no haba se maram ji kari gi no haba kanda maram ji kari gi nen haibi do no the main reason is Manipur Land and Reform Act 1960 sa this is the root cause name this is one of the root cause maram haizara ke adudi masi sing da khoi lam lai yad re okay sing da khoi lam lai yad re lai ri si miras hai ba mal ek si da kai doi ek si na kai doi hai kanda ek si na pi ri si tam da di palai lai ba yai sing di lai ba yad re 1988 ka 1990 da hai ba ek sa Manipur bum pusana mani RK Joy Chandra honorable like the chief minister na chief minister oi kanda adu matam nugi congress ka na madu thupsin graga amuk jaga khara ka chana gre ko masi matang si dena sida hai ri je revenue land da di ching da su hai ba tare ching da su revenue land da di lam lai ba yai asu lai ba yai bi ko pham de sai hai ri je adu ki pot sa hoje ki 7 amendment da yaw ri sa 2015 me ngani if I'm not wrong ko 7 amendment je okay sida hai ri se ke no hai ba kanda madu ki laina mo hon amudam da cabinet ki decision ang log duine okay natraga di yad yes absolutely
ko adu mom su lei ri ba ante lu si kai mai kan da miras amendment lai si kai gino hai ba kan da ai no zik lak tu je manipur land revenue loi to ki ba yare maram ni kai no hai kan da hai ri ba ek sing jina kayum da praja da kan ba sum pirak da ba sum pirak da ba da gi adagi gusi ki unrecognized village machine ji sum growth lak pa sum lak pa application sum hengalak pa masi kamai na thidok da gi masi kamai na thing da gi hai ba kan da manipur sarkar jina tawri ta de tawri si kai no hai ba kan da masina ko da mangjari se manipur praja khudi mak tane maram di unrecognized village sing du da phalai ba villager sing du na moi pmg swai gi makha du moi ju khudung chaba log hara ne adagi ching ye lu log hara ni sing ye lu log hara ni ko si me am ji log tar ga de ke miraj ka ai ga akhoi gi mung da lai min re ibani gi sathum phang du da miraj ka ai ga nat ba atop tha party ama changa ga ma ju sathum pi wai tar ga mangjari ja khoi ni ne si mang ba ji khwai first ma si mang si manipur praja gi ni hai bang mi se kana bjp gi lenga manipur gi chief minister en Biren si gi posi lak pa gi hai ba hoji gi unrecognized village sing je khandok pa ma darkar oi re ba masina maram oi se ken hai ka maru ena ne ai mirasi ma thamjage this is my personal opinion unrecognized village the lai ba mi sa illegal immigrant hai ba sima dai ma action thamge adu ba tare di illegal immigrant thangna ba hona ba unrecognized village sing sa makhoi se ai na yadra ga di baram cha dra ga di makhoi gi recognition ji kak kadong ne madu kak ba tare ga di ka dor kani village to masing hengala roi amadi illegal immigrant jing lai ba mai dong anu han gi ne na de da Suresh so I am serious to be area ma le unrecognized villages sing da lai ba mi sing se illegal immigrant ni hai ba tare ga di they are not entitled to become a voter in Manipur. Yes, Manipur not magi government ki provision me am do phangan me na ta ba ko adu di tongana thamgra ka anda moi je both hada bu ya pham thokte at the same time makoi je Manipur da leifam pibam ju thokte unless government na makoi se refugee amane haidana masang khanga ka da refugee gi oiba khudong chaba sing khara pibido adu natraga na United Nations Human Rights Council natraga na United Nations gi oiba miyeng dagi na government of India gi miyeng de na Manipur government gi miyeng dagi makoi se illegal immigrant oraga di illegal immigrant amada to pham thokpu du natana akhoi Manipur gi villages amoi na leifam lei banbam je thok te na khalle madu matang di BJP na kari thabo ai haijara ke huziki illegal immigrant identify tau jai bane ba identify tau draga di ma du illegal hai ba yaro ba madu gi identify tau na hona ba da law ma darkar ora kani ma gi criteria ma darkar ora kani adu gi du base year adu adana me am haina re ko nasai gi unrecognized village sida ai wam tang thamjage ba sida miraj ki huziki point da unrecognized village hari sa Imphal West unrecognized village thorok region kari gi no is the thorok region kari hengalakte ba gi maram ji kari gi no adu ga sing da hengali si maram kari gi no illegal immigrant hengali si kadai ga no ba ching da natra ba ching ji maru na chuchan pu kangpu bi concern ori ne ba maru ina sida aina hajining di kai no hai kanda nasai gi huziki miraj na hai ba do vote hada ba yaro illegal immigrant hengalaga bottle ching bagi ne ba huzik sarkar janam serious concern ori illegal immigrant jina bottle ching chile hai ba bottle ching chile vote hada ba yare madu gi mathak ta mo koi sakai kudong chawa logi tore refugee on na tabada Indian citizen on bona fide citizen oina na ba honare ba sigi post identify tong na ba honari si Manipur gi sarkar ne ba kamaina no si am ta thamjara ke ba 16 February 2023 da koi gi kanoni joint secretary home Peter Salam koi gi honorable MCS orang gadong mala ina khanjaba da IS la mana thokpa ma yawi kaino haiba kanda sida cabinet sub committee ma koi gi honorable minister le pa hokim na koi gi kano oiraga chairman oiraga koi gi honorable minister sar awngbai ningmai amadi honorable minister TS Basanta Kumar na member oiraga committee ma seme ke domi to khandong na ba adu report ma leiba miraj okay 12 February 2023 the high cabinet subcommittee Myanmar gi immigrants and refusing sing je identify tongna bi dang ta sarkar na cabinet subcommittee seme madu gi chairman oina adugumba mayam ne na khangara ba akoi gi honorable minister le pa hokim na oire aduga akoi gi community atare maru na major community or mai te or akoi honorable minister sir TS Basanta amadi akoi gi kariya akoi gi nagagi adugumba honorable minister sir niumaina member oire ga seme high committee gi report si 26 March 2023 da moyina chatlu bagi report ama pi kadai da chat ke haiba kanda Holland 5 village da mo koi chatle chatlaga haiba kuki Myanmar sing illegal sing do identify to ba kanda akoi gi report ama lae ba sida report lai si kano khara koi phangni ha tare ne mi khara niyom ne yaram da ba mong da leiram bagi report se phange ba miras aina hairi je kai no hai kanda akoi sarkar je yam serious oina khalle illegal immigrant influx aduga unidentified natraga unrecognized village ki problem se amna concern oi have se praja sing ki problem ni ana khangmada gi sarkar jana thabak torok ne aina haijaning ne kai no hai kanda hojik si luri si kai no hai kanda akoi na haijaning se identify of illegal immigrant or gasu aduga identify of unrecognized village or natraga unrecognized village sing du grant of the bagi no applicant du grant of the no hona bada praja gi support amadi
bureaucrat officer sing du buksen chengmalon na sarkar ge thonam change sigi pose mamang sutong torom darga handa ki sarkar jina torop pase masidi praja khudimang na sahujog pinabi loina na leibo opposition oigera amo oigera support topum thui habisi ne baina lai. Okay, that's why last question in the last was the government chigi BJP gi government ni hojik BJP ne lead ba coalition government ni high government sina hojik lai concern che public tadi am chawn mi pai ngai ba concern na mane ba ko ko village exposure na idena thoklai sini ngasai ai article ma ka ina pa ba je hana ji retired IAS RK Nimaina Eva mahaki article ni hojik das wes na liviri ba wari du mahaki punchi da thokpa wari mo ina ina mang ne SDO ina chusan port ta ba matam da thengna ba hai da wari oina ai ka aina pajaba da thengna ye ba ko article si 2022 da hai ba tare hojik le ri irang si gi mamang da i gi ba article ma ni masi da su kuki jo community gi matang da yam chawa concern ji already hai ba writers ina already matam mamang da hai ba tare maji da warning to gi matang ma dum yauri hai ba tare matam mamang da si gi oiba concern ji yam chauna le hai da la ibu wafam di hojik government of Manipur na yamna immediate of step khare lokal hai da pan bi re what measures sing si habatare long term mid term aduga akhoi short term gi oiba karam ba planning process ta habatare hojiki leidiba concern je thengana bi damta khongthang sing lei habadom dang khitang thabi madui khongthang se maruina viras akhoi de am concern or issues burning issues habatare illegal immigrant issues ni illegal immigrant issues se akhoi address tong honor pa kan da sarkar jina tongan ba committee sem dana thabak tawba horak pa kan se da manipur da pam da thodok si thorak pani maruina masida aina haijening ba se hai ba posing akoina matam dugi sarkar ai sak mamang gi sarkar hai se kai noi ka mamang hai raga congress na moi khata dum singsin baduna an da case ni ko mamang hai bane ba se sei tara gi natraga adugi matam hai de kanam tan madu ai de tam tom dong man de any government whoever it is whoever rule hai tare manipur 2017 ni mamang da lairamba sarkar singduna sum tarok ta do hakoi di tong da ya de hai bi honorable chief minister yam serious concern na lai ba kari no hai ba kan da kanoni akoi yumdang mana kaina ba se miras kaino hai kan da ai nga sa illegal immigrants na changsil laga new villages growth lai se sigi maram je illegal immigrant am concern oe mari leine sigi mari leine ba pose thingna mo hona bada illegal immigrant to identify to ta raga di hai ba unrecognized village sing asi su tamna dum mangi ne madu identify to draga di mang oe ba identify to mo hona bada manipur sarkar se da illegal immigrant sing jina akhoi mayok ta tare sarkar ji mayok ta chathaba war mane hojik toris sarkar ji se mayok ta chathaba war sida manipur gi mara leijatra praja kya de effect tore masi effect torga ngase akhoi na thaingari ba relief camp gi ojana puthok bi ko do ai moi jade maram nainari ba topic sida relief camp changsilaga ai de emotional long attachment pin ko na ai noi jade ko ai na to da haidui me am du na to to ko ru bi gi kari gi adu thangding na du mai leina brand congress na sai hai bise kaino na hiring Suresh na hiring loi ya ba ko ne hairaga na ya da du to bi ko ai hai na sai congress na hai gi bidane congress hai gi da BJP na local step sing hai batare illegal immigration thengna bo step oigera poppy cultivation gi matang local step oigera deforestation gi matang local step oigera drug thingna ba matang local step oigera ama ho ba congress ma gi de yet pa leite ba ofam ma sai tham gi ba ko yet pa leite ba ai lak sa ge ba yet pa leite ba yet pa hai se ke no ma sa fa bani loi khangi ne ba yet ra su hojik na si relief camp le ba imai bel sin no ma wari sa manipur kanna ba gi de mak tani ji congress nam ta hai biyo doi de ko ya ge yet okay yet de hai ba adu ko som de effect tori ji de muk la le hai tar ge yet pa samana da okay thank you very much ai kaga last round ai concluding me pak pizage ai matang ji tamo de lakse ge tamo yam patient ling asai de yam phajana tabi ri tamo de lakse ning ba je tamo kitang ai gi oina ha ba tare masida yam nuai je da ba ji hojik si tamo Imphal gi 20-30 kilometer phawba lapna leiba tampaki khungang jing da hojik se hanare ramba purki leitre tamo yin leifam leirakta da ni ko this is the real concern hojik yengbiri pa mayam soidin ubi gani hai tare tampak se adum dik pik pa mafam khang ne hai ba pik khaba mafam jida yang ro population am khak lei masi asing bu ni mayam masi da vice over prejudice am ta leije de hai tare masi da congress BJP na tragana political party ko form am nate han leiramba ikun angang oi du urpa pukhi myam am phunjale yumgi oina leiramba sangoi leiramba leiraktre yena kha da yam chawna leiramba wapal leiraktre tamo yum ji sana bu hona ka da sumang leiraktre hojik si hojik real concern ne ba machin manau myam ji yum ji yen thongna na bu hona ra ko matam da pukhi phunjalakpa sumang leirakta ba hana leiramba sangoi leirakta ba yena kha yam chawna leiramba ji leirakta ba hana wapan leiramba myam ji amada leirakta ba chaw concern na mane ba sigi myam ji da ha ba tare
Sigi Niam Sidana, a quick Kungang Machama, Hongdong, Honda, I quick meet to Udev. I know Kungang I was there, I quick generation to Udev, Sigung Jan, the Vanavase, Udev. Sigi Matang Sida, how they come up with the 308 village name, new village. Chuchampuda 281 new village. Chandam the 205 new village. Janopal the 130 new village. Senapati the 27, Frezo the 14, Ukul the Manga. Is this a mockery to the people? How is it a real concern? No more about Sumang, Electraba, Purki, Electraba, Wapel, Electraba, Sangui, Electraba, Miam Sida, Pagira Sini. Tamoka happening. Miraj, a quickie, 100 2015 ki, I am to remind of the gaba. A quickie human density and a quickie lum, she's a calm. 731 was ladies, Tampakta. Aruga Ching than a 61 Nico. Mamagi 2015 gi, a quickie last quickie cano, MLR Mento Badugi report ki Matuina. Machina Tapadi, a quickie Tampak says the Hojik Tiny the Gihaway Hana Tamdaki, transition to Bakan says the a quickie India terrible low maps, Lane Gikangde, Amagi Kangde, Masi maps, Tampax the Luina Chale, Aduga, Tampax the India the integrate of the Chanariba, Aduga 1949 gi Hekmatung the 1950s the Gidi, a queen Matamdu Lapa Commissioner. Anywhere from India, the Yarabina Lapa Mam so. Manipur Tampak the Luina Labia, Habegi, orders to ever. Exactly. Masi order Tobnina, Masidari in plugs Kangde, Amma Kangde, Chapman and integrate Toraga, Aduga, Manipursi up to Hyber, Manipursi, Sanale Bagni, Aduga, Manipur Gumbal Lum says that every religion, every community is accept Toraga, in a florist Toba, Aduga, 100 flowers bloom, my do, Adugumba, Lam Amani, Happy Tamjagaba. Masiki Cherex is a queen, I'm kind of lies enough. Masiki says that Lam like under lane, say, Lekai, Malay Panda, order Malay Doni. Masi order say, Kadai than Omadi, Lane, Hotron, Omadi, Lay, in a Minas Tambis. Masis a queen Harisna, integrated a quickie primitive urban law. Some have the quick lane laws in say. Masi meet up by Yadi, happy concepts is the concept of Tole Manipur Pazana Hangba. Indigenous population is the Tabiadaba. Aduka, Mapandagi Champ community Tabiaba. Masibu Kari law, no hyper concept, a new theory of Toleba. Masiki is the Masiki is a combined to me and Hypergi, a Masiki data, Matang I have been Tamjagaba. A quickie Tambiki, why not quick Tangari, a question Champ per se. Masiki, a queen, he seen us who. Group to put on a group to what say. A quickie cookie chin hyper group say. Chin regions take a lack when he have a similar group to web. I do 40 years. Chingi state ki data say 90 last 2014 the census low 40 years ki entire mogi 40 years ki data low but the mogi number of population hangar pa 1.5 lakhs ki hangar level whereas mogi hek thangnari ba sagang di 25 lakhs hangar level atai the 27 lakhs 25 lakhs lakh laga chin dana only 1.5 lakh pa is humanly impossible makoi je kadai dum chakre have ji proof to web masi proof to web mayam se masi ja khoi somda la matung da moi se moi sing sina sai som Tambiki Dwayna Sum Lagas Dum Tasalakpa, some welcome Tomba. Must the issue Matoleb, issues the kind of Kanda. Carrying the loan manaraba, Sak manaraba, Aduga merged to give the liaraba, Aduitadi Masi, Amuhan, Laheli have a concept of Toleba. Masi is a quick Manipur, the Masiki Tosasi Toleba. Carrying Lice, Africa de Lamaba. Europe to Gilamaba, Aritari Masiki problems, Leramu, Kaino, something manaba, language mandam, ethnically manaba, religiously manaba, Loema manara, some of the merged to Kibina, Masiakuna to Bayade, Maduna, Aquino, Hajarisina, Aquise, pass something to Crasebo. Kaino the past to color the future and how you told you land, future never. Future Yaga, future generation, Yaga, Aquio say, some Harabata, Hanadi Sumang, Misson Tabiribudo, was Handarami Hoji, announcing Zoji, Lampak, Amu, Pandrabaneva, Lampak Cadillac Mevas, Miras, although Lampak Dow, commanded on the community hall, Angang is Hanapam, I'm the late Debojic, Kitang Labona, Kitang community hall, community hall members, 2 million Salalay, Sanapam, I'm the late Trebo, movement I have some the late Trebo. I don't know. Human civilization jet, Sakoti Hatadi, human movement, I go low Malagadabani, Habisima Tamjagaba. Aduna, Manipur Land Revenue Act, Adagi, Hill areas na Carino, Valleys na Carino, Masiki definition maps, Yamna big Webasina, manipulation gets sounds with Heli, Aduna, big Webassia, Masilok to Osi and Tamjagaba. Masagi regulation 1957 Yama Tamgibado. Madura Man Harim say Matamdura recognized from hills. 20 tax-paying villages, however, families.
20 हाइजरी कशु याम दे नत्रा लेका अब 20 रेबदी अदु खुंदुम लेरबनेबा अदु फौदी याम थिना लिबरली रिकॉग्नाइज तोरममनेबा यदि को लेका अब कुन लेरदी अदुगा मसिदा खोइना हाइजरीसिना सिदा चंगै बसिंगसे चंगक पद सपोज आई खोइ लेकाइ खोइ मरिसिन चलगा अमेरिका चलगा खुन तारगा सि लेकाइ से खोइ लममि ओथोगे हाबो यारकदरने अदु अदु मोइन लाकपसिददी विथ अ न्यू आइडियोलॉजी हम लाएबा लममि सु होंगे हाबा लमसिगी कल्चर सु होंगे हाबा लमसिगी हिस्ट्री सु होंगे हाबा अदुगा मखोइगी नेरेटिव से यारक्तरगना हाना लेरमिबा मिसिगी हिस्ट्री से थुगाइबा अरे मोइगी कल्चर सु थुगाइबा अरे मोइगी हाना लेरमिबा इथनिक रिलेशन मैम सु थुगाइबा मदु मैम सु मी मैम सु थुगाइरगा मदु फंगक्तरगना मी मु हातबा मसुबा यामना हाइद बत तोरकबा मैम से मसी जे अखोइना मसी कमाइना फाइट तोगदगे हाइबा दोइना अखोइ एम्फेसिस पिरगा अनोबा सिविलाइजेशन अमा अखोइ तुंगी से फ्यूचर जे खंदबा यादे अदुना अखोइ से हजिक से तुंगोमदा खनबगी महत्व ममांगोमदा खलगा फाइट तौसी हाइबसे थमजगे तमो सिदा आई कंसर्न रियल कंसर्न अमा लेबजे पब्लिक की हम सिंपल होइना इचम चम पब्लिक ता वाहंगी मैम हंगगा पाखुम सुंगै लेतबो पोजे मणिपुर के तामोना हजिक पनबिरिबो मैम सिने अखोइगी हजिक थंग्रिबा सेम मसिगी इंडिजिनस पीपल येलो मी मैम अमना मयु मकै लेबा ngamjadabagi hojik sit amo yum amada akhoi population si tapna natra kanna haigera rapid oigera natra slow oigera hindi hengal itamo ko hengal iba mioi sing asi anoba yum ama mana holnabagi damakta tamo lamja automatic tangre patam paksit masagi senthok leijadaba mi amana lam machet ama leiraga magi nauna yumnak ama siamba je automatic waba next to impossible ne sigi film jida nakala romda the so called mapandagi changak oigera natraga akhoi sida leiriba mi bu oigera anoba khunna mata nabagi damakta unprotected reserve forest sing sine batamo attack tor ko dois masidi pasha piraga leiruba lamamta nate batamo yamna line ai khungang ama sem ga yam line sem ba ka doineba whether it's recognized by the government of Manipur or not that doesn't matter to them aduga somdana magi yumpham machena makhak tana ba hona bakanda madugi lam leibagi capability ro akhoi average middle class family sing the leibra batamo hojik सिगी कंसर्न जिने बतामो सि पब्लिक सिंग द मसिगी वाहंग जिगी पाखुम लेते वाहंग ले बतामो करी खनि मेरा अखोइ की मसिगी बेसिक प्रॉब्लम अमा थमजगेबा सिंग द लेरि कैटेगरी अहुम नेबा प्रोटेक्टेड एरिया हाइम लेरे रिजर्व एरिया हाइम लेरे अनक्लासिफाइड अहुम सिने कैटेगरी अहुम से अखोइ मणिपुर ग इंडिया ग खेना बसिना अखोइ की सुमाइना एडमिनिस्ट्रेशन तौबसे ऑलवेज बेकम अमा बेक ओइबा अमा ऑलवेज अमा लइबा हाना तौरमिबा अखोइ निथौ पालिंगाय तौरमबसिगा कोन तौरपसिगा ऑलवेज डिफरेंस हजिक तौरबा कांदा अखोइ की सांग लेबा कांसेदा अखोइ की एजुकेटिव की फुल पावर से एक्सर्ट तौदबा अदुगा मसिज अखोइ की मसि तपकान अखोइना चिंगदगी लो लेते ऑर्डर दी लई लो लेते हाबसे क्लासिक एग्जांपल इंडिया दा मणिपुरनी हाबसे थमजगेबा क्लासिक एग्जांपल से कइगरो थमजगे कांदा अखोइ की आइसिना याम चिलेन आइगे थंगनबा अखोइ की लंपा कोंथोंग खरा हांगबदु आइना लम खुंकाब लानसलुबा याबनते अखोइ तंपाक्ता लेरिसे अदुबु चिंगददी मसिदा लेरिबा आइना मिचिना उरिबा आइगे सनजिना चलिबा मखैसे सिना आइगे खुन्नी आइना मिचिना उरिबा सिना खुन्नी हाइना लेरनी अरगी मथंगदना माना खुन्नी त ओइनबा मथंग सुम एक्सपांड तोरगा आइडियोलॉजी द एक्सपेंशनिस्ट ओइबा अदुगा एग्रेसिव सु ओइबा अदुगा सुमाना पॉलिसी म यावबसे मसि फाइट तोबसे मसि लीगली फाइट तोगदबनी लीगली फाइट तोबसे लो लेरकांदा लो सु इंप्लीमेंट तोरकांदा लो दी am लेको इंप्लीमेंट तोबा म चंगी एक तोबा म बिल ओइबा सि एक ओरकान गवर्नर साइन तोरकांदा प्रेसिडेंट साइकान एक ओइबनी अदुना एक तोबसे कनाना तोदोइनो हाकान एजुकेटिव न तोदोइनी एजुकेटिव की रिस्पांसिबिलिटी दा मतम सु लेतने सेटेसम नंग थमजरम के अखोइ की ngसादि के खनब द लीडरशिप का ब्यूरोक्रेट का पॉलिटिशियन का सुम ताइनबे कांसेस दा अखोइना हाइबसे ख्वाइदगी मरु ऑफ द लीडरशिप जिनेबा लीडरशिप च कनानो है कांदा पॉलिटिशियन दा दुम हाइनेबा ओके दम टॉप लीडरशिप से पॉलिटिशियन से डिसीजन लौर कांदा म्यू बगे हक्चान द ख्वाइ लुरि से कोक नेबा कोक की टॉप लीडरशिप ना मथन दो ओरसु पीपल रिप्रेजेंटेटिव ना याम क्लियर कली ऑनेस्टली तोरम तम द थबक मैम से ngमनी हने ओके दम थैंक यू वेरी मच अखोइ के लीडरशिप ना विद अ पॉलिटिकल विल तोरगा दि सोइदन ngमगनि हैबनी दुगा पब्लिक की माइकै दगे याम चावबा कंसर्न अम दि लेरे आई पॉलिटिकल पार्टी अनि मक यावबनी ना हजिक से रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी अमसुं प्रिंसिपल ओपोजिशन ओइबा political party ani ji yaubani na tong tong offer mem phung dong hibani na ai concluding remark I tell without any question ai mina ani dim pizake starting from ai kaka de pizake kaka 2 minutes tang lobiyo kaka yes ani amna da ina thamjaning se ngasai gi village ki definition da koi gi Suresh ni now Suresh na su constitution gi kari gi matang mayam pan bire ko
अखोई लोइनमक खंगे अखोइना सेमबे एक रूल पुनमक से कॉन्स्टिट्यूशन की मखा ngaktanewa कॉन्स्टिट्यूशन की मखा सिदैदा मागी जगह जगह दुगी चाना चानबा लैरिबा पीरिबा सेंट्रल लिस्ट अदु लिस्ट का याम सांगदोक्तसु को अदुई मतुंगिना सेमनबा ngaktanewa अदु हंदक अखोई ऑनरेबल सीएमना मान ngasai hariba khoi ngasi handaki tawdiba recognition se aidi manipur land revenue and reform act se si makhada kungai semba te related mayam legres deida te leji manipur hill areas house state act lei manipur village authorities hill areas act 1956 lei si sangdoksa ro yam jam me manga turuk tai ni pan chure sigi mayam chida ina ngasai ahuboda हाइजगी बदुदी हिल एरियाज कमिटी की डिफिनेशन दुगा अतई एक मयाम जिदा हल्लिबे डिफिनेशन जे चप माने इन टोटोनेबा अदुना अदुगना हंदक की अखोगी ऑनरेबल सीएम ना हंदक ngasi gi debate ngasi gi discussion je yauri pot se simakchu mana recognition nei se aidi manipur gi oina semi be ek rule gi makhada tawne ha bisma number 1 ai aduma thamjage aduga ani suboda amana चिंग लम लेबे यादे मी लम लेबे यादे खोती न हाइबसी हम तोइन हाइने आई मसी मतंग दे अमुंगसु सांगदी सांगदोक निंद्रबनी 1960 की एमएलआर एक्सिदे एक्सक्लूडिंग हिल एरियाज हाइरमेबा अदो 1975 ता Manipur Act number 13 of 1976 se the provided provided that the state government may have a notification to eva notification ma thoga yanen legreba koji 100 amendment 22 to ba aduga khoi 15 to go mayam se ani thoi mayam na confused pasu yaungani aduga khoi dige na khangba clear wisu le birongani akhoi gi allotment of land gi matang amaga amana tribal to non tribal transfer amaga ani ne ani su confused tabana phayena khanjai ko adu tribal to non tribal gi matang se masidi chingi khakten nateba akhoi gi tampak ta su tribal dagi non tribal na lege ga di dc gi aba loba adu loba he dum changne ba aduna chingi dana chingi lamsi ngasai ina haija khare maduri chingi lamsi hill area chingbal lamsi yam jam gre ba ko makoi du piri se khopum tampak pata lei revenue thi conclude tau jage adu atai le more lam pata leiba jaga pikthana lei ai sam more da lei jerami adu revenue thi atai mayamam chu ching da manipur gi akhoi maita akhoi gi lam leiba ya de base adu gi ek rule da yaw ba du di tampak ta khoina leiba gi process se sigo almost 90% mane haija ko adu adu pamana ai last one ko amaga tham jage akhoi gi section 58 ki so aduni hujik lei section 14 ki so aduni aduga leiriba potching gi number oiduna akhoi gi leiriba ching da khoina lam leiba ya de tribal to non tribal ja de anuga unrecognized village mayam ama leiba khotpa sikhar complex or kaneba tampak matta da ngasai leiriba recognized nataba koi sai da settlement di leiba adu so loina me apply to de aro ching da ge habi di aro yeba aduna dak chithadi paiba pramane ko kui na chai ni phu yang kai sam di leijara ba leiraga dak chithadi num pairaga khoi gi chen thok chen bin ngai adu ada leiba leitaba descent sangdok roi ko tension lo hayam adu last amakha point amakha kai clarification amada ka lei ai ngasai khitang soi gi ba male aikoina ngasai gi sori si bureaucrat officer sing aduga tai mantri mla leba ngai ba sing mayam sigi hujik so haibi gare leader sing gi maru oina masigi asoi ba sing kai sa mayam haibido aina people gi matang kitang pallu male adui matang du ai soire haibadi people na bureaucrat officer oisanu mla mantri oisanu leba ki mang na ba to na tharapedi amata natte aduna people gi di phanaba to godai na thagat bani aduga mathakta khara soidok soijin onthok onjin to pokholko dudi maduna atopa amani hajana adu clarification thank you very much I that's why salak sage I chawakna hai tare 2.5 3 minutes ko madeng lobi okay I sang logzer roge I wazana so na yam phajana so thambi ga mujiki ek ma'am do aduna Indian constitution ma khad loi manare aduga sai ma popi gi do I miras kenom da thamjauge sig Indian Express ne the Times of India ne Economics Times ne January 27 2024 da moina ama phonge Manipur da 50-60% ja popi tharam badege handagre madu thugai khre chief minister N Biren gi matam da haina am faja ma yawe adu da su mo gena policy ge no 412 FIR je register tawre adagi mi mai futare phare 2017 lagi na 2024 fauda 19,135
0.50 acres se popi tharam badagi destroy tawkre ha pali sarkar am honorable chief minister en biren haiba am phajaba am yawgni aduna masi ko loina khangsi haujo hojik su adum sarkar se adum tawribani naf na ju report form grabani ngarang kuidring da I think a couple of months back tasu adum destroy tawri sarkar se adum tawgani akoi gi society gi social enemy oiba khudimak se thengna namagi dong to honorable chief minister en biren lai aduga amaga aina panjaning masi ngasai gi mani chumi aina ojaji oja khangjarak pasi kaino akoi gi border pillar number gi matang am concern oiba akoi ojani adaina thamjaning se 31000 crore rupees se akoi gi ministry of home affairs na sanction tawraga I think 1643 kilometers in Myanmar border manipur gi khara yauraga haitare masi khana bagi damakta sanction tawkhrabani aduni matakta akoi manipur gi 10 ama already completed ado 21 ama it's about to complete the lairabani 31 se thuna loisilagani haitare aduna sipunamak BJP gi langa ki matamda lakpani BJP thagat pagi nate tawjaba khara du panjabani ado loisilakpada mera ngasi gi topic ama yawi si the topic si da ai thamjage ngasai honorable chief minister na haibada mera soina quote tawri unrecognized village won't get government benefit haibane recognize na kamai na tawgani unrecognized na kamai na tawgani haiba duty tamna lord semaga policy semaga lakani unrecognized tawgu singdi government benefit chumi bibam thokte haiba sidi as a spokesperson of the BJP haini maramdi hoji ojana thambi imphal nasu daksi ta pare mayam leiri se suksoi soidra rule ma semaga mokoi du recognize kamai tawgu yage haiba gi aitare history leiba magi bonafide oiba yabagi maram ma loina thorokani dana miras aduna adudi adum laksagani aduga unrecognized oiba mafam dadi government benefit phangam thokte maramdi manipuri praja singna khangbi tawsi ngasi ekhona phangiba sakthung sa unrecognized village sing si yauraga phangjilakpa taragadi mitop mian chana hena sakthung phangragani haiba se honorable chief minister na ubadagi mase hogdokpani aduna ekoi punamak support tongina se na thamjage okay one question to now Suresh ta hoji popi yanthat ki bai khoto ki bai yam nungai me gi 3 dagi na ngasi me akhoi gi 24 gi me helawa June July loidore ko sibok ta akhoi gi Chochanpur gi yanthat ki mafam tang haibi bangam bra Nada, I specific on the Pura Sigumaza, Yandat Kare, Sito, Sito, Rebedo. Tidy more than it, and I know it's my own. I do the more than as I people in the Indian Express do you Tuakanda, Yamri Sasto, we know me, Association Purjagada, Kamazagada, Mika, Tantokre, Kamazagada, Popi, and Toker, the Matanga discussion, the PV. I am Tanzania was Habi Banina, I showed them a Tanzania. Irrespective of districts ko every district 2017 ke 24 fa uda tawkhiba sarkar sene yathat kiba kudamaki record with the number of acres to I show them okay thank you very much thank you very much thank you very much ngasige ko no recognition no government benefit CM and Biren haina thamjage very topic da ekoi saruk ya wiki mangasi expert ching amukona thagat pa phongdok chari aduga loinena ekoi tension abini na matamje haujuk phawda United Nations gi Human Rights Council gi floor da hadak Manipur gi academician Dr. Amam Noni na thamge base 7763 square kilometer gi ai subject to correction masi gi mapung phaba lam mama Manipur gi apun be area se tegi ngasi umang gi saruk tagi kokthok khre haidena masi thame mapung oina haujuk Manipur da Leiba apunba village masingi 2803 ni adu chawrana village masing lishing ohumuk leiba sigi manungda lishing amagi anoba habatare chawrana ekoi village lishing amagi anoba press recognition gi application ni live ase masima Manipur da anoba khungang singi oiba explosion amadi Manipur gi leimai da leire habase me mayek sangi tabudabu ekoi tampakta yum nak amakha ki yumpham longna bu khona bada madu oi thokta ba phibam ama aikoi gi Beijing da natragana New York da Washington da yum ma gi mapu oiba ngamdaba gi phibam ngase tampakta lakpa matam sida unprotected oiba chingi lam amasung jungle gi lam mayam amada ngasi anoba village mayam ama semkolak pasina miyam da khoisau no na gi chawdu ba maram mo ori matang sida logi mi yeng da system mi yeng da amasung lenga ki mi yeng da karam khongtang lokholak tuna haiba consenting ache mayam nar kadagi habadu madi mayam yeng mi na tari mayam thakachari mayam kai khum chari mayam mo han thakachari